E na ka whamai te a tufu maria na sunga na ia Simso Malapese na whai mai lo atu no pele Samoa e le mawhai e le mawhai na ngalo mai e na tulaga nei tā foi le tatou breakfast ma le tatou morning show e nei tulaga o le taeao e mua lava mo le atu faafetai susuga ia KP ma lana tautua ma le tatou atunuu mai ana lei lai le ono se paia ma lava le itula. Oi, faapea lava ia le sa tiute atu le susuga ia KP, o le ono le iva, a o au la le iva le 12. A le le se faapea lava au ia alii. Leai, o le mo ka sa mo o ka mo ka ome. O ka ua le ko lo. A se le ni mea ko lo mana mana mia le ta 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 le tai tasi. Le ko mana mia foi to lua. Sa mai. Leai, e le mawhai ko ia. Le mo ke mai. Ia leai se ua le ko anga mea. Manaia lava le sau a oe e fai atu la polokalame na oe, ia a o sau foi au e fai atu la. O oe le la tu i le ono o le taeao le iva, ia o au le iva le 12. E mo ia lava. Ia e na mo ia lau kala, na la tu atu ia oe le ono, e tu mai ia te au le iva, ono le iva, ia au le iva 12. Oi sa te, o le rei la ka au la, ala wala la mo ka sa au ni ati, ati, e pa la pa mai, e la mai, o ka au la pa ka au ka au, le ono le iva. O o o ka au, o oi mau. Oi ia, oi le inga oi le velo anti. Sa le na nga ante kusi a mang ka lai pai. Kusi kusi ka pa ka apa. O kusi pa na la ki. Ka ka la pa ni e pai. E mo kusi pa na la ka. Lisi o ka pese, o ka pese ka, le asa pese se se ka o ka ua. Le ai se mea pena ka mo pese se vai ngana mafuta mai ke pi taeao la so taeao pa fe lusio. Le pa se se ka se pese ma o o ma anti anti. Kusi pa le o ka pese. se, ia ma ko se foi la ka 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 sa toi. O se e si ia o la ke mi. La o te o te nofo mai pe na sau e le no ta me ia mai sa baba ai mai po le tulaga e fai. E sa po ia. O ka ma ka o TV ia, o TV ia ka ma o ke wai. Na le ki o. Ia ala me le ta tu TV ma le ki o. Oi. A sa o mai sa ia. Na tulaga le tulaga me o tatou na le tulaga e se o foi mai tatou news mai sunga se blau. O la una atu le o tatou fatalofa. Ia ia fa fa pea lava ia le fu sau e le mo mo programa le sunga ia KP. A le lo le ai ma se mea na fai ai KP. Ah. Na ma to fa la mai tatou news le ia o la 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 ma mai le tatou company ne. Wa tātou telefon mai Samoa le wala leo Samoa Radio Talaave. Wa awina atu o whaalolonga le whale tali malo, Sua Accommodation i Whangalei Samoa. Asiasi nei loa i tūlau Facebook a le Sua Accommodation, ina i e ono anga vaa ai, mo latou special rate o le nei masina. Whatamala True Value Vehicles, le sulua fa sefulu koe sa fou takanini, tele tavale filifili mai ai, tala fia mai mo lau paketi. Fesoasoani loa le tamaitai ia Ken po le susuga ia Ash, telefoni o le 09 2666 077, telefoni 09 2666 077, pe asiasi i latou Facebook page, True Value Vehicles mo faapitoa o vaiaso taitasi. Ke mo sa vave toe faatinoina la fua lau faamoni Samoa, manatua le Western Union mo le faatinoina o lou manaoga. I New Zealand te maua le Western Union e so o se lala o New Zealand Post, ma le Kiwi Bank, faapena foi ma le number one currency e lafo ai lau tupe i Samoa. Silia ma le 20 latou e la i Upolu ma Savaii. Mo nisi o matalaga fesootai i le telefoni lea o le code number Samoa o le 685 28 61, 685 28 61, pe asiasi latou Facebook page. Manatua, le Western Union o le vave ia toe tele o latou lala i Samoa, toe faigofie. Ia, o se mea faafofoga Samoa, le atu nei o tatou news ia mai le tatou atunuu nei o sa New Zealand, le fofoga i mai le susuga lea ia Seuli Malau. Ia, manatua fai na mai tatou news na, ia ona fesootaiga faavaola lea o le tatou Samoa TV Talasi ma le tatou Samoa Radio Talaave, ia ma le Radio New Zealand, le fofoga i mai le susuga lava lea ia Seuli U Malau. Kia ora, talofa lava. Welcome to this bulletin of news in Samoan from Aotearoa New Zealand for today. First, the headlines: Kiwi girls as young as 9 are forced by family members to have sex for money. Labour pledges $38 million to public broadcasting, and then sport Joseph Parker wants to smash Kiwi Fury. Do it, buddy. For New Zealand's international visit, the details in Samoa. But tell about the tonu i lenei faafofoga atu mai Aotearoa New Zealand mo le aso. Atonu e i ai nei manatu o le faatauina o teine laiti ma faamalosia le faatauaiga mo feusuaiga faalugali, ua na atunuu i Asia ma Europa e mātū o aliali mai ai. A ua lipotia nei le vaega tala o le Komisi a Niu Sila le One News FM, ua latou maua e i ai le teineiti laiti e 9 tausaga le matua, e faamalosia ona faatauina o latou tino i fale e masani ai i magaala o Niu Sila. O le tamaitai suesue Wellington Natalie Byrne, ua ia faaulia, o le felauaiga faalilolilo o tamaiti mo amioga ma feusuaiga faalugali o se inoinoga. Ma ia taua ai tagata matua e latou te faataotoina fuafuaga mo tamaiti, e faaauau faamalosia ma maua mai ai a latou tupe. Lipotia ai sa talanoa Mr Byrne i silia ma le 10 teineiti talavou Kiwi sa faamalosia i galuega faatalitane a le togi. Ma ia taua foi o se faalogona tina tele i le faaaloina ia latou faamatalaga ma lo latou matamamuli ua i ai nei, toe luga na matuai aafia ai a latou faalogona. Faaalia Mr Byrne, o le vaega tele o teine sa faapologaina i nei faiga mai le matua 12 tausaga. A o se tasi tamaitai faapitoa i galuega toe faatonutonu po o le counsellor, Tania Blomfield, ua ia faaalia o lo o ia iloa i se tasi o teineitiiti na o le 9 tausaga, sa saisai le moega o lona tina ina ua maea le aoga. Faamalosia o ia e ofoina le gaoioiga o ni amioga faalugali mo tamaloloa. Faaalia e Miss Sullivan, o se mea pito sili ona faataua, o le toatele o tagata e latou te felauaia faalilolilo nei teineiti laiti, o sui lava o latou aiga ae po o latou uo tama. Ua tafaina e Paleni mo e toalua ia aoga i le atunuu ina ia tele atu le aoaina o le talaaga Niu Sila. O le isi o i laua le taiulu muamua o le pati a le National Nanai Jim Bolger, ua ia ua o le lē anu i le tuanai, o lo o i tua lea o le faatupulaia o le faailoa anu. Sa faia lea lagona o Mr Bolger i le sauniga o le samina o le tusi ua tusia e faavae luga o le fuloa numera 9 a le Leitio Niu Sila, po le ninth floor, o lo o tusi ai se faasologa o faatalatalanoaga ma Palemia muamua. Faaalia Mr Bolger, sa naunau tele e uiga i le talaaga o Niu Sila, ma e tatau ai aoga ona tele atu ona aoaoina, ma ia lapataia ai o le manatu faatauvaa i le talaaga o se tulaga lavatia. Faaalia Mr Bolger, a tilotilo i le lalolagi o lo o vaai ai se tulaga maoae o le tuuvaevaeina o tagata, ma se vaega o le siitia o le faailogalanu o tagata papae tu ai o tagata e le malamalama i o latou talaaga. O le isi Palemia muamua o Niu Sila, le taiulu muamua foi o le Pati a le Labour, Jeffrey Hannah, sa ia ioeina le lagona o Mr Bolger ma ia faaalia ai e ao i tagata Niu Sila ona atili aoaoina ia le faapelepea lea ona galulue ma faatino le latou faigamalo. O le Peresetene muamua o le Pati a Maori ma le Uluaoga, Pam Burt, ua ia taitaia se faatosina mo le tele atu talaaga o Maori e aoaoina i totonu aoga, ma ia faaalia ai o manatu faaalia o nei Palemia muamua ua fetaui lelei ma ua sauni ia tagata mo se suiga. Ua mananao le Pati a le Labour e faavaeina se tautua fou o faasalalauga mo tagata lautele e faavaeina le autafa o le Leitio Niu Sila ina ia faaliliuina i se tulaga e tali tusa ma le vaega o tala po le televisa a le ABC i Ausetalia. O aiaiga faatino po o policy a le Pati o le a aofia ma le faaopoopoga o le 38 miliona tala mo polokalame lelei ma vaega faatusitala e faasoaina lea e se Komesina fou mo Faatupega o Faasalalauga a Tagata Lautele. Faaalia le taiulu o le Labour Jacinda Ardern o le a faaopoopoina e le Leitio Niu Sila i a latou galuega i totonu o le kamupani ma le faasoaina atu a latou polokalame i se tulaga lelei o faiga o lipoti ma galuega faatusitala suesue. Ma ia taua foi, o lona uiga o tagata Maori, Pasefika ma isi tagatanuu, tagata e i ai aafiaga o tino ma mafaufau, aoaoga ma faafiafiaga mo tamaiti o le a malosi atu so latou faalauiloaina. I sana faatalanoaga i le Auckland Film Studio, sa faaalia ai e Ms Ardern, o se malosiaga ma le faailoaina o le faatemokalasi ua moomia le malosi, tumaoti ma le saolotoga o tautua o faasalalauga. Ua toatele tagata Niu Sila ua maea ona faia vave a latou palota i le faiga palota lautele a le atunuu i nei tausaga, i le tusa ma le 40,000 tagata palota ua maea ona faia a latou ekisi po o faai a latou faaiuga i le aso muamua ananafi. O le aso ananafi sa amata ai ona faia a latou palota tagata ma ua valoia ai e le Komisi o Faiga Palota e oo atu lava i le 5% o tagata palota i lenei atunuu e faia a latou palota e le i o le aso o le palota i le aso 23 lea o le masina nei. I le aso muamua ananafi e lata i le 40,000 tagata ua maea ona faia a latou ekisi. I faiga palota ua muamua e lua, sa vave ai le tatala o le fai o palota, ae i le faiga palota talu ai nei, e lata i le 50,000 palota sa faia i le fa o aso muamua sa tatala ai. Ae i le faiga palota o le 21, e le atoa se 20,000 o palota sa faia i le fa aso muamua. E 485 i le nofoaga palota ua muamua nei tatala i Niu Sila, ma ua siitia ai mai le 295 sa i ai le faiga palota talu ai nei. O nei nofoaga palota ua avanoa nei i nofoaga o Fagaloa ma nofoaga faaee i malae vaalele i Aukilani, Wellington ma Kalaesetete. I le talatalaga o le tamalii fusi talavou Samoa Kiwi le pamamafa o Lupesoli ai Laulu Joseph Parker, ua ia taua nei ua i ai nei se tulaga pito sili ona lelei o lona taleni faipele, ma ua naunau nei e matuai sasa paoa Huey Fury. O le aso 24 o le masina nei o Setema, taimi a Niu Sila lea, o le a puipui ai e Parker lana siopina lalolagi le pamamafa o le WBO mai ia Fury i Manchester i Peretania. Ua taunuu atu nei i Lonitona mo le toe teuteuina ana sauniuniga, ae le i agai atu e itu i matua Peretania i le aso fou. I le na o le tasi lona fuafuaga i le tausaga nei, ae Parker ua toe atoatoa lona malosi ma ua naunau loa e faatino le fuafuaga. Sa ia faaali ai i lipoti Lonitona, ua ia faalogoina lelei atoatoa lona tino. O lana taulaiga ua maati, ma ua sili atu ai nai lo isi taimi ua maea, ona o lea fuafuaga ua faia nei i Peretania. A ia Parker, ua manao e faailoa tagata lona lelei, ma ua manao e faatigaina Fury. Ae o lona taunuu i Lonitona, ua vave ona taina ma tosina lomiga ma faasalalauga ia te ia. Le putea mai ai le vala na suia talanoaga i le tama fusimao ae le faamamafa i Peretania Anthony Joshua, le oo i umia fusi tele lua o le lalolagi a le IBF ma le WBA, le ua fuafuai ai manatu i se tulaga e faaolofetaui ai laua nei, Joshua ma Parker, mo le taaofai uma o siamupini o le lalolagi i le faamamafa. Pe afai lea ae se sapala e paka Fury. Ae o le taimi nei o le isi tama fusu Peretania le faamamafa Darian Haye, ua ia tapa Joseph Parker ina ia fusu ma le faatoatoa i le avanoa e manumalo ai ia Hughie Fury se manumalo e sui ai lona olaga. O Parker e 25 tausaga o faaaogaina le fale Darian Haye i Lonitona e faamautu i ai ana toleniga ae le i faasee atu i tuafale o Fury i Manchester i le Aso Fou. O Haye ua faafiafiaina le suiga o ia le tino Parker talu mai le taimi mulimuli sa vaai i ai 10 vaiaso ua mavae, e pei ona tolopo le 10 kilokalama o lona mamafa i le taimi nei. Vaai a Haye, o Fury e i ai se ituaiga o ava fusu pe fai lava ke faafaigata. Se tama fusu e lelei tele na fusu puipui, se ituaiga o fusu e faaonatumaina ai i ni nai togafiti faafaigata ia Parker. Ma ia taua ai, o le fusu faatoatoa lava ma onosai, ae aua ne i o se faalogona le mautonu. Faaalia e Mita Haye, o se avanoa lea o Parker e matuai luga ona agia ai lona igoa i le faga mamafa i Peretania. Ma le taimi lea ua toe taliu atu Jerome Kaino le All Blacks, peitai mo le taimi nei lea, a o lona toe taliu malae mo taaloga faitaulia o lo o tumau pea ona le mautonu. O le lusi forward o le Hurricanes Vaea Fifita lea sa faasaolo le taalo i le taaloga faitaulia matinitila, faaiuga le vaiaso le ofu numera 6 i New Plymouth, o lo o tau fuafua nei lona tauau tapia. Ae o le amataga o le vaiaso nei sa faatasi atu ai Kaino le All Blacks ma toleni faatasi ai ma le aoga nofoaga o toleniga a le lakapi a le Blues i le aso ananafi. Ae ua faaalia pe ua faamaonia e le faiaoga lagolago o le All Blacks Ian Foster, o Kaino o le a ta o le a taalo i lana taaloga lona lua mo Aukilani i le taaloga ma Southland i le Mekako le Port Australia o le vaiaso nei. O le mea lea, o le a le aofia ai le taaloga faitaulia a le All Blacks ma le Springboks i le Aso Toonai o le vaiaso nei i Albany. Tala na o le aso, manuia le atunuu, se iuiu ma lau lenei faasoe. Oia, and that's news in Samoa from Aotearoa New Zealand for today. I'm Seiuliu Malau for Radio New Zealand International. O le tautua a le ClickX, ua matua faigofie lona faaaogaina. Fia lafo sau tupe mo se Digicel top up i ou aiga po o uo i Samoa, Tonga ma Fiti i se taimi vave lava. Asiasi nei loa i le upega tafailagi a le ClickX, www.clickxpacific.com. Ua i ai le fesuiaiga o le faatinoina o le latou tautua. Mafai nei ona e transfer sao mai lava lau tupe o lo o fia lafoina mai lau tusitupe i luga o le internet banking a lau faletupe mai so o se vaega o Niu Sila, Ausetalia po o Peretania o lo o e alaala ai. O Amerika o lo o faatapena le faatinoina ai o lea tulaga i le taimi nei. Na o le $3 le tau e lafoina ai lau tupe. Numera e fesootai mo nisi faamatalaga o le 0800 554 2539, 0800 554 2539, pe asiasi nei loa le ClickX, www.clickxpacific.com. E tele le taavale i lau fale taavale? Ioe, e tele le taavale. E fia le deposit? E zero le deposit. E mafai ona trade in? Ioe, e mafai ona trade in. E i ai se cashback? Ioe, e i ai le cashback. E a le cash referral? I maua foi ma le cash referral. E se latou Facebook page? Ioe, e i ai foi ma le latou Facebook page. Manatua loa le Patel Motors, o le 39A Bayside Road, Niuatou. Telefoni 276 023 276 023, pe foi 021 07 50 580, 021 07 50 580. I&E Quality Cars Limited, I&E Quality Cars Limited, 172 Bayside Road, i Otago, o ka o kaenetia i o taavale te filifili mai ai i se tau talafeagai mo lau seleni. Totogi nei loa le FLE Quality Cars. Le telefoni o le 276 7764, 276 7764. Ia po o le 021 082 1 3 4 4 7, 021 082 1 3 4 4 7. Pe asiasi latou Facebook page e INE Quality Cars. Le fale taavale o le Auto Buy Car, 711 B Great South Road, Papatoetoe. Tele taavale te filifili mai ai, talafeagai mo lau paketi. Fesootai nei loa le Auto Buy Cars, telefoni o le 09 270 408, 09 270 408, ia po o le 021 499 22, 021 499 22. Pe asiasi le latou Facebook page, le Auto Buy Cars, mo faapitoa vaiaso taitasi. Manatua loa le Auto Buy Cars, 711 B Great South Road, Papatoetoe. La nisi na faafofoga mai nisi na o tatou company. Ia pisinisi na o faasalalauina i mo le tatou alaleo. Ia a na foi sa faafofoga mai tatou news na ma le susuga na ia Seiuli Umalau. Manatua fai na uini mai tatou nisi na ia ona o fesootaiga faavaolaleo lava le tatou Samoa TV Talasi ma le tatou Samoa Radio Talaave. Ia ma pena foi ma le Radio New Zealand la sa faafofoga mai ai. Ia i taimi ona tauina atu lea o tatou news na ia pe a ta le itula 11 pe a foi na sa misi atu ai. Me taimi ia fiafia lava oka o kai se manaia o le tau nei a matou nei Niu Sila, i nei Manurewa, i nei Aukilani, nofoaga tamaau lelei. Ia talofa atu ai la le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu na ua faatasi mai, malo lava le soifua ia te outou. Ia o tulaga i ai le tau ia matou nei oka se sulu manaia le la. Sulu manaia le la. Ia na foi o manaia foi na na ua atu foi nei lau foi ua amata aoga, ia na foi ua vaai atu lava i toatele foi o nai matua na ua savavali atu e momoli nai a latou fanau i aoga e savavali. Ia na manaia tele e matua atimu e tatau ona faaaoga taavale. Ia na la ua manaia nei taeao o le matua sulu manaia le la, ia na la ua atu foi latou mataitai atu le lima o siana taga e momoli le aoga. Lelei tele nai matua na savavali atu. Latou tele lava latou na o lo o momoli atu i taavale. Manatua lelei afai e te momoli si au fanau, ia alu atu lava, alu aku lava ma e alu aku lava, ia ma e talanoa foi i le faiaoga. Fai, good morning. Ia talanoa, tatau foi ona e iloa lelei le faiaoga. Ia ma e iloa foi ia le vasega si ou alo. Alo lava i se taimi o ta atu le special mo outou matua uma lava na sa o atu foi e momoli nai a tatou fanau i le aoga. Latou na ua usu atu foi i galuega ma feau nei aso, malo lava le galue ia te outou. Pena foi latou na sa galue le po anapo, malo lava le galue le po anapo. Na ia fai le isi malologa, fai se breakfast o le taeao. Manatua le tatou ia e tau faailoa atu lava uli. Na fia kua kua ngā whakamanatu atu ia te oe. Ia manatua le breakfast ia o le taumafataga na e pito i sili ona tāua. I tula i whatalofa atu i le tatou atunuu, i tausia ia manuia uma tatou le alofa o le Atua. E na talitonu ua uma ona faafoi le viiga ma le faafetai i le Atua i le po anapo. Sa malolo ai tatou. Tatalo. O lena e maleifua mai a. Ia fai lo ma lau talo. Ia lafo ai lenei aso ma ona tiute ma feau. Tatalo mai puipui. Pena foi po anapo latou, sa tatalo foi tatou ina ia e puipui mai au tatou momoe. Ia ua tatou le iloa pe mea o tutupu a, ne te ua tatou ua tatou le toe teitei mai. A, ke pi. Ia, something ua ngā ko kalo ma po, ke ke kalo ma po. La ku asa le vai vai asa le. O moe asa le. Kai ngā ke mo kalo ma po. Ko le fai le whatamala, a whera pe a whai nei ua tupu se mea ia te oe. E te ua e moe atu ama, e moe atu ala la tulaga i ai. I ranga ni, o ke no e, po ke nei ka kalo a, po ke kalo la o ke nei ia. Awe fe fe kalo whai. E ko o la mo sa o, o ke nei ia, e nei mo sa o le ama mo se ia kasi. Ia e ala ni tau, le mele i fua mai lo e talo lo. O koe ngalo hoi tole. O le ke, le mo le ke kalo, o le ke, o se ke mi kalo, ko pero kalo. Nga o o usu mai hoi kai o nei, o ngalo mo kalo ko ni. Tole fe fe ia manatua aua nei tatou faataitai fua tatou ia KP i le malosi tele o le galo. Sa mo ka pena ai oe una galo lau talo KP. O se le mea nei mo ia o se. O le nga mea mo ai oe. O mea nei ua maka galo galo mea. O ko le kakalo, o galo. O ko ia, o ke le galo ke o mea ia. O i la ia le. Ia ma le la unga la pesi, pako o galo. O ka penga o pako o galo. O galo mea opa, o ko le wala ke paka o ke ke alo ke o ke a ko ia o ke alo e e ke alo ke le vai, ua galo foi. E feafeai, e tele nei mea ua galo ia KP, talofa e, talofa e mea, o la e maua oe i le tulaga foi lele, foi mo le faamai foi lele. O le dementia, dementia. Auoi, vai loa le KP le igoa o le faamai, o le faamai po o le disease lea, o le dementia, a, dementia foi lele, ia ona o tagata matutua e maua ai. A lea e maua ai KP. O le taimi na husu ai, taimi lea sa husu ai, o kau leaga ai lau ulu, o le husu lava, o kau faaletonu ai lau ulu, le mea la i ai, o le husu, o sa husu i aso la, o kau faaletonu ai lau ulu. Masani pena foi le Malaka Band na le Aso Faraile ma le Aso Toonai. Le faletaavale o True Value Vehicles, le 12 42 Grace Road, Takanini, tele taavale e te filifili mai ai, talafeagai mo lau paketi. Fesoasoani loa le tamaitai ia Ken po o le susuga ia Ash, telefoni o le 09266677, telefoni 09266677, pe asiasi i le latou Facebook page, True Value Vehicles mo faapitoa o vaiaso taitasi. Ke pi, o whana ke la kona maka ka tō tamso. Sa mai, o la ke i maro ate e mama ka tō e phone minute. O whai ka whana loa. E whana loa ko e nuna i ko sese wa tau. O ka ka le ka lo fu peki mo ke ko kofi. O le ma ka e ma o se ka mo pi o ka lo. O le a lo mo pi o se na na ati pa ka mo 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 e pa ka mo si moni. Pa ka mo ka mo ka ka la se ka le ko ka lo sa mo mo ka mo pi. E la awale ngana ta ole tatou Food Village na Fruit Veggie and General Grocery numera 9 Station Road i na i o tau mo whatau o le vaiaso. Le Quick Cars, e vave le latou auaunaga i le faagaoioiga o lau talosaga, toe vave maua le tali o lau talosaga. Apalai nei, maua lava nei lau taavale i le Quick Cars. Ova ma le 50 taavale e fai ai lau filifiliga, maua taavale lelei toe taugofie. Susū mai loa i le Quick Cars, Tuatusi 292 Great South Road, Manurewa. Faasootai mai loa matou i le numera telefoni 391 1322. Fesili mo au nei, sili fesetai i le numera 391 1322. Ana o nisi na o le tatou pese lea ta atu ma mo pese le maputi ngā band fa mai eva mai na ia lea ia ta ne Mr. Ngau pe ma kama KP e se pa ia la vale tula sumu lo ma tua ta sumu lo nei ia ona su mai foi le sunga ia sive mai ngā valesi ia wa fana tautua mana tama vao wa fana tautua mai sulu o se pa ele tula fa ta fa ia su mai le afioga ia Asiata Pio wa fana tautua ta tunu mai fa se pa ele tula fa valu ia fatasi mai foi le afioga Tolefoa se na na famusili o pena foi le tamaita ia S Foleni mo la tautua le la pokalame ta ua le o le vai vanga me sa wali se pa ia le festeni foi o na nei le afiafi na tatou a te whamanatu atu na o tiute na a nisi foi o le tatou aufaigaluega ia aua foi le tautuaina o le tatou atunuu mai le nei aso atoa se pa ia lava le poana nei o taimi nei to latou whatalofa atu ia S Foleni pena foi Tivao to J Lo G na foi ma Siniva te Falesua talofa e na e mai latou uma lava ia lo mafuta mai o le ia te au telefoni o te latou e lau mai ia ia comment foi e latou ia wala vai ia na o le vaega le te mafuta mai le tau atu na o tou suafa le tou te like mai e Siniva te Falesua S Foleni pena foi Cecilia Ngau Tinga Mala Tivaldo J Lo G pena foi le susuga ia Malele Paulo ia po King Fai Popo foi le ationgie a Jing Lito pena foi Skinner Wild Steve Samoa Jing Mel Lito i faapena foi ma Tuala Tagaloa Tusani ia Talari Malu Fatoina Fesalai Walter Laulu Tamaitai o Ken foi ba ese o Mulitafili Tele Ai Edward Puni Lucy Brown Moanga ma Juliana Maunga Lafi Samuel Willie Malaisa Ili Mark Faitala faapena foi ma Bob Newman ma Fina Falaniko Document na o latou ia lo like mai faafetai lava le mafuta mai ma like mai foi le tatou Facebook Live le una atu matua te maua ma uma KP i luga o le Loa Bay TV Radio News.com na te maua le maua ia le foi toe maua maua i luga o le Facebook Live faatalofa atu malo lava le soifua le tatou amata mai lava se upito matua i se o atu lava se upito i titi i lenei itula o le taeao le utula mai 28 minute o tea le itula 9 manatua ia le tatou tamaitai manatua matou ma le mafuta mai nei Manurewa nofoaga tama aulelei e na lo run na le tamaitai na o Tasha Lohaya e na lo run mo le Maori Party ia na whamanatu atu lava ia pule lava oe lau e palota na whawa mea whamanatu atu le tatou Maori Party ia palota mo le tamaitai na o Tasha le i nei Manurewa nofoaga tama aulelei ia pena foi malana party vote o le Maori Party foi Nei taimi ia malo lava e le ua tulai mai ia nei aso ia o le aso lava o le faigaluega sulu male la e foi taimi o latou mai talo tau iloa ai foi la ia lea ia po o le a le tulaga o i ai tatou tala o le tau i le so pena foi taimi o tele o nofoaga na mafuta mai toatele o le tatou atunuu i na i Amelika pena foi ma Ausetalia ia ma Samoa e pei o anafi na sa faamanatu ai le tatou 11 o Setema toatele o latou na sa maliliu foi i le faalavelave na le sa tupu le 11 o Tesema ia na pe ua 16 tausaga talu ai ia na sa toe faamanatu anafi na ia na ia e oso ai foi ma le Tusa e faamanatu e Amerika le 11, ia ae oso ai foi ma le Hurricane Emma latou i le tele o tulaga la e pei ona vaavaai atu ai i le tele foi o mea lau faafaigata ma faafitauli o lo o tupu i Amerika, a faatusatusa atu ia tatou Samoa ia ma nei foi Niu Sila ma Australia, e seasea tupu i nā mea, e pei o Amerika lava le tele na tupu ai le tele o faalavelave faapena. E le gata i faalavelave foi lele le faatupu foi le tagata faatupu faalavelave, e le gata foi le faalavelave foi lele faanatura. Ia, e mea la e tatau ona tatou tatalo pea i le Atua, e lo o i ai pea le saogalemu ia tatou so o se mea lava i ai, tatou atunuu pele o Samoa. Ia, e pei o Amerika, e faafetai o na lava o okay uma tatou ia, e leai se isi o vaavaai atu i ai, ia, na e o lo o pule alofa lava le Atua, na e manuia uma tatou o lo o alaala foi ma papaaao i Amerika. Ia, ma i na Georgia, ma le toatele foi o aiga nei, na e okay, na e saogalemu uma latou i le alofa o le Atua. Nei taimi ia lava tulaga ua afatonu lava le itula 9. E sola atu loa e tā atu le tatou pese lea e fā, ioe, mo i latou uma lava na, le ua usu atu foi e faigaluega, le gata foi latou sa ua le malolo mai i le pese lea ma outou, leaga o le pese tonu le tā atu. Nei lava o laga tatou te usu le taeao, usu le afiafi, usu le aoauli, i ona sailiga lava le seleni aua le tausiga o tatou aiga. Ia, ae usu fiafia, usu fiafia aua te ika. Aua a ika loa, ia pau le mea e maua, ia na o le faanoanoa ai lava, ia ma maua ai le mea na le mai, ma tupu ai le tulaga na. A Kepi? Ia, o le kau, o le mea le pai ia, o ke mi uma, ki a mo pia ai. Ai usu mai ai fiafia lava, leai se mea popole ai, e na pia ai o le mea lea i ai, a fiafia, o le lava fiafia. Ui pe ake pi pe aka e le fiaka. Totogi o te lau faasoa. alofa se aiga fanoanoa. E galue malosi mo se tupe. Ia e galue malosi mo se tupe. E faaofisa faisopapovi paulava o lea ia e faamaoni fiafia pe a maua mai o lou totogi. Ena se malela suga na ia la e lo so ia ava uli mo pesena fai mai ia o tupe tupe lava a nei o langa tatou ai ia la lava tatou usu le taeao ia ona o tupe lava. Nei alii ia o Atamu ma nei tamaitai o Eva le ua tatou tigaina ai o le afu le taeao afu le aoauli ia ona o le taumafai lava e saili mai le tupe. Manatua fai mai le isi toeaiina seiloga lava e te maliu faatoa a uma nei mea o le ai, o le ai. E tatau lava ona tatou gaioi aua seiloga lava seiloga lava e te maliu faatoa uma le mea lea o le ai. O mea na e tatou saili pea tatou te o lava tatou te faigaluega ma saili mai le tupe e le gata i le ai. Se vane o le faafofoga o le tatou atunuu, ia o le togi foi tatou pili, o pili uma la e mau, le, le mea uma ai le fai uma nei mea, ia ona o mafuaaga lava o le ai. Aua o le ai lava e mafua ai, e ala ona tatou o e togi le power, ia ona o le tausiga lava o tatou soifua. Ua faapea leai se mea ai. E leai se mea la a tatou popole fua tatou te o te faigaluega. Faafetai o le mafuta mea sili ma te felesua, faapena foi Luisa, lea ua toe latou i faigaluega, faapena foi Eseta Tia. Ke pi fai mai sou siva, fai mai sou siva, ke pi. Fai sou siva le kenge la o tia le Eseta Tia le mafuta mai. Sapa, e ke lo lo siau le mai kai au, le mai kai ku le siau kai au le hopo, e lo siva ku ai. E la le mai o kupu siva. Ati, ka pe mai ka o kupu siva nga kupu le mone lava. O kai au le la fai ka siau. O o siva mo siva siva. Mai, ma lo lo siva. Ati, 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 ati. Oi, fefe, pese lea mai le Pacific Club Band, ia toe faasolosolo ai foi mafaufauga, ia, soa ua leva. Se mai le mai tulou na ia lau afioga pela uma tatou pese la so atu ai ma le tatou faasalaga faapisinisi. Ia foi mai ia toe faaauau le tatou polokalame. Say. O le tautua a le ClickX, ua matua faigofie lona faaaogaina. Fia lafo sau tupe mo se Digicel top up i ou aiga po o uo i Samoa, Tonga ma Fiti i se taimi vave lava. Asiasi nei loa i le upega tafailagi a le ClickX, www.clickxpacific.com. Ua i ai le fesuiaiga o le faatinoina o le latou tautua. Mafai nei ona e transfer sao mai lava lau tupe o lo o fia lafoina mai lau tusitupe i luga o le internet banking a lau faletupe, mai so o se vaega o Niu Sila, Ausetalia po o Peretania o lo o e alaala ai. O Amerika o lo o faatapena le faatinoina ai o lea tulaga i le taimi nei. Na o le $3 le tau e lafoina ai lau tupe. Numera e fesootai mo nisi faamatalaga o le 0800 554 2539, 0800 554 2539, pe asiasi nei loa le ClickX, www.clickxpacific.com. E tele ni taavale i lau fale taavale, ioe, e tele taavale. E fia le deposit? E zero le deposit. E mafai ona trade in? Ioe, e mafai ona trade in. E i ai se cashback? Ioe, e i ai le cashback. E a le cash referral? E maua foi ma le cash referral. E se latou Facebook page? Ioe, e i ai foi ma le latou Facebook page. Manatua loa, le Patele Motors, 39A Grace South Road, Niutolu. Telefoni 276 033, 276 033, telefoni 021 027 50 50, 021 027 50 50. I&E Quality Cars Limited, I&E Quality Cars Limited. 172 Grace South Road, Niutolu. O ka le tele o taavale te filifili mai ai i se tau talafeagai mo lau seleni. Fesoasoani loa le I&E Quality Cars. Le telefoni o le 276 7764, 276 7764. Ia po o le 021 08 21 347, 021 08 21 347. Pe asiasi latou Facebook page le I&E Quality Cars. Le fale taavale o le Auto Buy Car, 711 Billy Great South Road, Papatoetoe. Tele taavale te filifili mai ai, talafeagai mo lau paketi. Fesoasoani nei loa le Auto Buy Cars, telefoni o le 0927 0408, 0927 0408, ia po o le 021 499 22, 021 499 22. Pe asiasi le latou Facebook page, le Auto Buy Cars, mo faapitoa vaiaso taitasi. Manatua loa le Auto Buy Cars, 711 B Great South Road, Papatoetoe. Le Faatasi Pa, maota mo faafiaga ma tafaoga i vaiaso taitasi, aemaise faatasiga, mafutaga po o aiga, e pei o aiga o aso soifua ma isi, aemaise special po o suega seleni o mafutaga po o faalapotopotoga. Faagasolo le free entry aemaise pau o vaitaumafa ia latou Thirsty Thursday ma le DJ masani. Faafiafiaga o tafaoga i faaiuga vaiaso o le faaili malie a le Mount Malaka Band ma le DJ. Mo booking, asiasi ane i le itulau o le Facebook a le Faatasi Pa, fesootai le sui o le tatou Pulega Suga Minute o le atunuu, telefoni o le 021 023 779 770 621 623 779 70, ia po le 09 26 01 5 47, 09 26 01 5 47. Mai foi i luga o lau Samoa TV Talasi i nisi o latou atoa le atuina atu ai nisi. Manatua le Quarter Spa i la manatua latou Thirsty Thursday ma le DJ masani pena foi le Baraka Fan na afiaina oe le aso foi i le male aso Toanai. Vota mai le Tuvalu Vehicles, le 12 42 koe South Road, Takanini, tele tavale te filifili mai ai, talafeagai mo lau paketi. Fesoasoani loa le tamaitai ia Kennedy po o le susuga ia Ash, telefoni o le 09 266 677, telefoni 09 266 677, pe asiasi i le latou Facebook page, Tuvalu Vehicles mo faapitoa o vaiaso taitasi. Baby, you feel me like when I'm gonna cut time so. So, okay, you know, I did, I'm not going to with it. Numera 9 Station Road i nā i o tau mo whaatau o le vaiaso. Le Quick Cars, e vave le latou auaunaga i le faagaoioiga o lau talosaga toe vave maua le tali o lau talosaga. Apalai nei, maua lava nei lau taavale i le Quick Cars. Ova ma le 50 taavale e fai ai lau filifiliga, maua taavale lelei toe taugofie. Susū mai loa i le Quick Cars, Tuatusi 292 Great South Road, Manurewa. Faasootai mai loa matou i le numera telefoni 391 1322. Fesili mo au nei, sili fesetai i le numera 391 1322. Ke mo sa vave toe faatinoina lafo e lau tufa moli Samoa, manatua le Western Union mo le faatinoina o lou manaoga. New Zealand te mo le Western Union e so o se lala o New Zealand Post, ma le Kiwi Bank, faapena foi ma le number one currency e lafo ai lau tupe i Samoa. Silia mai 20 latou le lai Upolu ma Savaii. Mo nisi o matalaga fesootai le telefoni lea ma le code number Samoa o le 685 2861, 685 2861, pe asiasi latou Facebook page. Manatua, le Western Union o le vave ia toe tele o latou lala i Samoa, toe faigofie. Ua tātou talafono mai Samoa auala lea o Samoa Radio Talaave, ua auina atu ona o faaaloaloga le fale talimalo Sue Accommodation i Fugalei, Samoa. Asiasi nei loa le itulau Facebook a le Sue Accommodation ina ia ono agavaa ai mo latou special rates o lenei masina. Se faatonuga. E na o malie lau susuga le Atonu Malagi Suluki ma le pese na mai le taimi lea sa falepuipui e manatua foi e tatou ia o alo tupu ma tamalii o Samoa e la e soona fai lava i nai leoleo le gata i leo leai o ni meaai e le eseese ma tatou i Samoa ma i nei Niu Sila ma Amerika Australia aemaise foi atunuu ona o le manaia o le taumafa ese le manaia o le taumafataga o le taeao aoauli afiafi a o tatou falepuipui tailo e aua e le i oo lava se isi fale le i oo lava isi falepuipui ia ma oo i ai o oo falepuipui oi lea la sa oo i ai KP o le ala se tala KP i taimi na a mea la veiga KP falepuipui o le o le mea la o le o le o le o le o le pasi o le pasi kanaka o le mea la o le o le o le au mea kanaka i falemai ia i aso Samoa o le falemai ia i ngā taimi ngā la ia ngā au i pia pasi pasi kanaka o le ka ko fai pia o vale e makongo pa mo ki o su lo sa si o pingia ia o pingia a me falemai ai lo ai po ia a me voi a pui pui o mea ngā mo ke mo pui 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 ai o le pasi o le mea ngā le pasi ngā kanaka le aka o ia la la i soli ana sa e fasia tagata ona o le tulaga la ki susu ia ma le mea la lau la vavale i tonu o alaalafaga ma afioaga la la ave au falepuipui ia ia ave au mo le o le leaga foi lo magoa leaga magoa kanaka o le matua le iloa se mea o matua foi le matua o matua leaga e se e se kanaka e laki a e e e ola e soifua lakou o le lo pasiga nga te le kau kia me sa ke ala tonu falepuipui ke pi o ia le o le o le anga o mea ai so mea nga le ngo o sa o o sa o ku o le ko fai a se mea o sa o ko le anga o mea ai ia lo ai le o le sua oi ia so oi mea ko pai e le ni puka ma sua vai ia ai le mo se me ko no se pe pe o sua vai ia ma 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 sima o ia e le fasu ka ko pai fa ma sima e fa ma sima mea o mai o le i o le i o fa ia i o ka ka pai ngaka fa ma sima o ko ko le sa fa ma sima o ko pai e fa ma sima i o le o le o le mea ma sua le sa fa ma sima o le ma se mea no fa suko O le pese le taina atu mo tolu ma le mai futa mai Sefa Peter Lamoni pena foi e se testia e pena foi Luisa foi mo a yusa lo pe piko skeng o foi fe se bane fa fo ta e nei don mai kai na se se de de o foi na ko ni lo la ma la ko ia o le ko sa le ka ko mai kai la o o le ka ko mai o ke ia rangi o le pai le o le ka lo o anti angi Para mo le ka mai e tu ai le i pai a sa ai ma ala pa mai a mai e te ti te pai mo ai ma a ka ma kai lo sa ka ka lo pero ati ma kai kai mo ka lo ati o le ka ni ma le ni ka ni mai le ni ma ko ai me sa ai ma mo ai a wo ia wo. Na, le tupu malie na tamaitai na Emi Toala e te ruma le pese na fai mai i le sua malie le atamai i le tulaga nei tatou a foi na e te mafaufau mai na ia e tele lava le taimi e toe o tatou toe aoga a ia e le faapea o le a o tausaga ia o le po o le a le matua, never too late tatou toe o tatou toe aoga ia tatou maua le poto lea ina ia faafaigofie mea uma ina ia mafai ona e alu te faigaluega se galuega foi lea e te fiafia lava i ai. E afai ua tuai, e leai se mea o i ai. Afai o la e te fiafia i lau galuega la e i ai, e leai se mea o i ai. A o i latou uma lava nai a tatou nai outou alo ma nai a tatou fanau, e tatau lava ona faamalosia latou ina ia toaaga i le aoga. O tamaiti ia pei ua fiafia lava i le mea la e i ai, pei foi lele ua, aemaise lava matou lea i inei i atunuu i fafo, pei ua fiafia lava foi le ola faalagolago i matua. E pei ua le fia o ai latou e pea oi la e manaia le e seki lava galuega lea e i ai. E mafai ona ta alu i le faigaluega i le o a galuega e aumai, ia la e tele lava le totogi, a tuu tusa ma le totogi o le tagata la e faigaluega ofisa ma faigaluega lelei. A ia tulaga la e manatua le faifai lava galuega e faifai e fiu, faifai e le lava fai, fai e musu. Ia pe e ua la e te faia le e tasi lava le mea la e te faia. Ae tasi lava le mea la e te faia. Zoom, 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 zoom. A pei o le tamaloa lena sa faigaluega i le fale falaoa. E pau lava la na le mea e fai i le aso atoa. Kau fai ia mea e mafua ai foi ona mata ona pe foi le mafaufau se vaega faafofoga o le tatou atunuu. Ia ona o le tasi lava lenei mea e fai, zoom, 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 zoom. Ae afai e te alu i te aoga ia ma e toe atamai, e tele ia o mea, oh, quite a variety o mea e te alu e fai, fai ane lea mea, fai ane lea mea, fai ane lea mea. Ma le isi mea, e te usu i taeao, o la e te fiafia lava e te alu e fai lau galuega, ona o le tele o variety na e te alu e fai. Ae foi tulaga lea ua tatou ai na pese ia mo e na faamalosia foi nei tatou fanau na i totonu o aoaoga, aemaise foi tatou, tatou ia. Never too late foi le aoga. E ko ke latou na toe faauu mai ua tai 60. E vai, o tatou lea kaikaiga o se 60. Ia na lava e faapea, e lea faatoa 40 isi, ua 30 isi, 50 isi fai mai, e kai le va ua too late ua ka makua. A tulaga lea ua tulaga mai ua 4 minute le itula 10, ia e leai ni tatou news, faamalulu atu e leai ni tatou news mai Samoa. Ia ona o te le iloa pe alofia lava ua mafua ai ona le taunuu mai ni tatou news. Ia e tatou news la fai mai Tuilaepa rules out abortion and same-sex marriage in Samoa. Na la mautinoa na tulaga e matua le sex marriage le kwa aku ma tulei mai le Palemia a Australia. Na manao le Palemia Australia e fai sex marriage, same sex marriage. Ia le foi pasia i nei New Zealand. Ia le la le vaai atu i ai, le ua lau fa le ua saunoa mai le afioga ia le susuga ia Tuilaepa le Palemia o Samoa. E rule out abortion e leai, ia ma le sex marriage e leai foi. A le fai mai le tatou Samoa Health Safe, say Health Samoa Health Safe misquoted on abortion and gay marriage. Na tulaga ia pei o le mea lea sa tau aumai e le Samoa Ministry of Health, e le afioga lea ia ai foi le igoa. Lea Director of Health, le susuga lea, le afioga lea le Ausa Toleafoa, Dr. Take Nasiri, Take Nasiri. Say the media has misquoted and taken out of context the national policy paper. Na tulaga la, pe o lea na mafua na aumai lena tulaga, ona ua fai mai le afioga lea ia Leausa, ua tauoliki mai, mai le soifua maloloina. Manao soifua maloloina e fai le abortion. Ma fai mai foi e tau ona faataga le same sex marriage, se tau a foi tau le i ai ni tamaiti. O lea na matua tetee ai le Palemia, ia lea la fai mai le susuga ia Leausa, e leai ma se na manatu o le tatou Ministry of Health sa i ai. A o mea o tatou media foi lea i Samoa, na e oo ma fai na tala, ia lea na e mafua ai ona sese. A o KP, o le tulaga i so manatu i le tulaga. Tawai, o lau ate lava, lau amataga, lau pe oi mai tika mai kai. Wai ka fai, ia, na tulaga lava ia. Ia, e le se mea la e kusa pe feoai ma le tamaitai, ia o Samoa na ia. Ia e le mafai lava ona faaipoipo, feofeoai ai pea laua ia, ae le se Tulafono. Ia e mafai lava ona faaipoipo i Niu Sila, aua e le mafai ona faaipoipo i Niu Sila, aua lea e fai le Tulafono a Niu Sila na e mafai ona faaipoipo le tama ma le tama, faapena foi le teine ma le teine, ma le teine. Ia ae le mafai la ona fai e e na, e le mafai ona fai e tatou Ekalesia, ae la e mafai lava ona fai e le Malo, i mea foi ia o le faaipoipo fale meli, faaipoipo le Malo. A lea taimi ua minute atu la 10 tele atu mai tatou tala o le tau. Ia lea ua faatalofa atu tamaitai o Sepa Peter Moli, pena foi ta Brown Olofia Logo. Pena foi e Seta Tia, Samafa Tanuvasa, malo lava le soifua lau susuga Gago. Pena foi Star Brown fialogo mai, hi Mr. and KP, Star Brown lo fialogo mai, hi guys, whakamana, we got fai se kei Star. Pena foi Seva Peter moni lo sa fa mai la pe se manaia lava lea e fia sau e ka mai mo tatou e se vaai atu i ai, o le vaai pe se pese pe leai. E le vaai atu e leai se pese, a ia lea ua faaletonu atu ai, e leai se pese, e leai se mea. Seva Peter moni pe ai se se le mea lea e aumai ai lau pese faamolemole. O le taimi sa loko e ka mai le tatou pese lea se i tau vae foi ia, ia na, e le o i ai se pese, o lea e te vaai atu e le o i ai se mea, na pau la le mea Sepa Peter mai mai sina pese ngā please, ia na, la ta atu pese mo tau uma le mafuta mai. Ia Luisa Fuimaono Aiu, e Seta Tia, KP fai mai sau osi, e le pese masalo se pese, pese gese le manao o le tamai vaega ia, a le KP. Ai, e no mai ku ia kai au le ka mai fai ko pese mai kai au. O kai au le mai mai mo ati. Ia, pai ia ke ko se o ma wasi ko ai. Awo ia, wo to faafofoga mai la. Aua ne i tau misia, faatalofa atu mai fai malo KP manuia lau aso. Faatalofa mai fai ai le mafuta mai. Aua ne i tau misia ma le polokalame na KP taeao ma lou aunty mai le ono se pae le itula e 9. O lena o le a sau ai o ia e masivasiva atu a oka oka e osi atu se lapa se pese manaia loa lea. Pese osi a, le se pese osi manaia lava. Manaia, e lea pe manaia e lea sau, se sau ma. E na tulaga mai luga, ia, a po a lava o fuafuaga na e fai, a na fai le fai se taumafataga i le aoauli, ia po o le afiafi foi, po o le taeao ia outou i nei taimi. Ia taumafai foi lele, ia, e faamama le tatou pese. Afai e leai sau paga, ia, vaai se luga, fai se, fai se mea foi lele, e taugā e tautala ai, e tautala i ai, a KP. O lou ate e fai sega le mea nga. E piki e luga ia na luga ma fai ai. E se le manaia, e se lou ulu nei. Manaia ia o maka. Se manaia o lou ulu. A ala e fai na luga. Ui mea, e fei. Manaia ia, manaia na lamu o lou ulu. Ala la, ala la, ala mu mu na luga. monster. Monster, be a monster, I wonder. A monster, be a monster, I wonder. A monster, be a monster, I wonder. A monster, be a monster, I wonder. E na su whakamarino sunga nei a Sefo Hansen o le leader o le Alii Toga. Ia makau kia lava le leo lana pese Samoa na e pei ona faafofoga mai ai i le pese na oka oka e le fia master ia a o le sifi ia o le auasa. Sorry, o au mai mai lau kalaga. Ia o mai fuafua mai au pese na. E ia, e leai ia se se fuafua e se pese o le fuafua lava ia oe. Sorry. E pese ma io kalaga, o au mai mai au kalaga, e se lo fia master, e se lo la wasa. Na tonu a, o e tonu a ke pile fai. Talofa atu ia Vitinia Whanoi Moana, fai mai, hai Sepa, kai lava, hai Sepa, fai mai ke pi o aua. Oka! Ati, ati! Ua ne mai kala ha. He pese la ko pese kala ko kai au. Sa o le ke pi oni tai. Talofa atu ia Fina Falaniko Tang Mans, o tai lava sia ino tātou lai. E se lei te matai lea o. Vaega lea o Fina Falaniko Tang Mans. Ia ma matai lea o. Ai se mai kai lea. E foi ma mai ma lisi lea ia Vitinia. Tai lava e se lelei e se tatia. Mai ua soo lau langi ua ua i lau lai faafetai lava e se tatia ua soo lau langi soo a ko mea uma foi mai te mai tai lea o Luisa foi mo nai jo. Ama le ia ka mai ka la jo mai no mai ka. So le la fenga venga ia Luisa. Le va pe le fenga pe na mai tai o Luisa pa Peter la mon. Ala ke kilo ka no ka mo. Ala ma ko ka ai ai a so. Ke fai fona tala fa tupu va pe ke pi. A tili ana le o le ma kwa afu lava. Le afu le ka tu te vai. Ba ko o ko le afu no mo mo. Le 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 fenga venga no Facebook. O fe fe. E fe te mai tai le o ke pi. A. E longa ini se mafuta mai tai la program. Fa tala fa te mai o le mafuta mai e ai ia ina fe ti pe ai sini ma tai fele sua. Mai tai sini ma le mafuta mai fa tala sini ma. Pena foi ma le pule o le tatou a fale keke pua. Pinati keke pua. Le afioga le ia Galo, Galo Iola mo ilua ta uma a Lyon, mo ta atu spese mo Galo Iola. Mo le aufaigaluega uma a tatou pinati keke pua i nā i o tau. Pena foi pati lalo toa Sanga Polutele, Mahina Fai Ai, Star Brown o Lofi Logo, Mark Faitala, Luisa foi Mono Aiu, pena foi Levi, Levi Lorenzo, Sharo Mavania, Levi Laulu, Sepa Vita Lamoni, Tutuli Tau Nelisi, pea foi Vea Tau Ave Pepe, Cecilia Ngotunga Mala, Tuatene Tamavasa Tufai Ono, Tangaloa MLL Lefua, Lucy Prine, Seta Tia, Luisa Lelua, na foi Malia Pesau, Ese Foleni, Tivaldo, Tivaldo J. Lochi, Malele Paulo, Leti Ching Lito, Io pena foi Maskina Wild Fever Samoa, a Ching Mao, Tuala, le fioga Tuala, Tangaloa, Tusani, pena foi Talari Malu, Fatoina Fasalai, Walter La, oh, pena foi Tamaite o Ken Fava, Eso Tavi. Ia ma tele ai, le fioga le ia tele ai, ia po le, o fetalaiga ia tele ai, Edward Boni, te mafuta mai, Lucy Brown Moanga, pena foi Juliana Mama. Lafi Samuelu, Meli Malaisa Ili, Vitina Fanoi Moana, pena foi Fina Falaniko Dag Manti, Freddie Montreal, Samafa Tanawasa, Tisara Aumale, pena foi Columbia Ili, Chupi Chupi, e ma Antelea Pasilini au fai, au afuvai, pena foi Bob Newman. Tai lava oka ka lele o tole mafuta mai, pa pe kai lava le mafuta mai, o loto tātu pese le moto. Fai mai te mai tai o Fina, a ua soo alo papua maluma o kango mapua o sea ai le tātou la. O le maria le karaka na pina te. O le mea le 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 mo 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 mapua o lo. E pe sene mai, e la mo ko po. Se vangi e ko ko ka mo mai. E fa e e e fa la mapua. Le la toe maua le matamatai lea o Fina le mea le ka o le papua maluma o le kamu mapua. Le loto tā supe sele mo tau ma le mafuta mai ia a le pese le mo le malanga mai le tamaitai o Luisa. Te pi o ala lo fai mai fua sa talo lo anti le la ko fa nga ku mai foi. Ia la o te ma ia lo anti ngi ka o o se o mi nga ka lo anti. Ka ka lo anti a ka ka lo la. se e pei ona fai mai, e le i faia sou aiga, taina atu mo latou uma lava na e le i faia ni aiga. Sole, o maua lou ati, ati le masela mo kākou. Ka ua le i ka aiga. Pepese mai, pepese mai tele, pepese tele, pepese tele, pepese e lagona mai outou, O le tautua a le ClickX, ua matua faigofie lona faaaogaina. Fia lafo sau tupe mo se Digicel top up i ou aiga po o uo i Samoa, Tonga ma Fiti i se taimi vave lava. Asiasi nei loa i le upega tafailagi a le ClickX, www.clickxpacific.com. Ua i ai le fesuiaiga o le faatinoina o le latou tautua. Mafai nei ona e transfer sao mai lava lau tupe o lo o fia lafoina mai lau tusitupe i luga o le internet banking a lau faletupe, mai so o se vaega o Niu Sila, Ausetalia po o Peretania o lo o e alaala ai. O Amerika o lo o faatapena le faatinoina ai o lea tulaga i le taimi nei. Na o le $3 le tau e lafoina ai lau tupe. Numera e fesootai mo nisi faamatalaga o le 0800 554 2539, 0800 554 2539, pe asiasi nei loa le ClickX, www.clickxpacific.com. E tele le taavale i lau fale taavale, ioe, e tele le taavale. E fia le deposit? E zero le deposit. E mafai ona trade in? Ioe, e mafai ona trade in. E i ai se cashback? Ioe, e i ai le cashback. E a le cash referral? E maua foi ma le cash referral. E se latou Facebook page? Ioe, e i ai foi ma le latou Facebook page. Manatua loa le Patel Motors, o le 39A Great South Road, Niutolu, telefoni 276 0323, 276 0323, telefoni 021 027 50 580, 021 027 50 580. I&E Quality Cars Limited, I&E Quality Cars Limited, 172 Great South Road, Niutolu. O ka le tele o taavale te filifili mai ai i se tau talafeagai mo lau seleni. Fesootai nei loa le I&E Quality Cars. Le telefoni o le 276 7764, 276 7764. Ia po o le 021 08 21 3447, 021 08 21 3447. Pe asiasi latou Facebook page i le I&E Quality Cars. Le fale taavale o le Auto Buy Car, 711B Great South Road, Papatoetoe. Tele taavale te filifili mai ai, talafeagai mo lau paketi. Fesootai nei loa le Auto Buy Cars, telefoni o le 0927 0408, 0927 0408, ia po o le 021 4999 22, 021 4999 22. Pe asiasi le latou Facebook page, le Auto Buy Cars, mo faapitoa vaiaso taitasi. Manatua loa le Auto Buy Cars, 711B Great South Road, Papatoetoe. Le Faatosa Pa, maota mo faafiafiaga ma tafaoga i vaiaso taitasi, aemaise faatasiga mafutaga po o aiga, e pei o aiga o aso soifua ma isi, aemaise special po o suega seleni o mafutaga po o faalapotopotoga. Faagasolo le free entry aemaise pau o vaitaumafa ia latou Thirsty Thursday ma le DJ masani. Faafiafiaga o tafaoga i faaiuga vaiaso o le faaili malie a le Mount Malaka Band ma le DJ. Mo booking, asiasi ane i le itulau o le Facebook a le Faatosa Pa, fesootai le sui o le tatou pulega Susuga ia Minute Lotonuu, telefoni o le 021 023 7797, 021 023 7797, ia po o le 09 265 01 47, 09 265 01 47. Mai mo foi i luga o lau Samoa TV Talasi i nisi o latou atoa le atuina atu ai i nisi. Manatua le Paradise Spa i na, manatua latou Thirsty Thursday ma le DJ masani pela foi le Malaka Band na afiaina oe le aso Faraile ma le aso Toonai. Show me what you got, girl. Well, up, baby. Ooh, my girl, girl. Makes me go crazy. Okay. Well, up, baby. Mako. Left, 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 make it clap. Lights on, lights off, make it clap. Yeah, make it clap. His name is Steve, you can see it on his lap, girl. Ooh, masama say, show me what you got, girl. Well, now, baby, ooh, my kind, girl. Makes me go crazy. What okay. Well, now, baby. Inside of Hamo, I can see that you did this way, get that rock, that stage on TV. Yeah, my number's on the go-go. I'm gonna be my beat low-low. What's that? It's low-low. What's about the end field, walking down in the road show. But I'ma take that music. The same ones about in my place. You can take for a day, cause it's ain't like girls that you find in these days. Left, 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 make it clap. Lights on, lights off, make it clap. Yeah, make it clap. His name is Steve, you can see it on his lap, girl. Ooh, masama you say, ooh, lele. Show me what you got, girl. Well, baby, ooh, my kind, girl. Makes me go crazy. One body, okay. Well, baby, do it with my go-go. Say bala roadshow. Eba banya chimi le say yo saba no my love it. Do it my go-go. Say bala roadshow. Eba banya chimi le say yo saba no my love it. Ena, faafetai lava le pese lena mai le susuga lea Sipega Valesi na ko ba koe foi nei tatou faasalaga pisinisi mai nei tatou kamupani. Faatalofa atu ia Rita Angel Laki Laufale le mafuta mai. Faafetai lava Rita, faapena foi Pina Falala Niko Takmente. Takmente, faapena foi ma Sepa Peter Moni. Na lelei tele vaega le faaaoga mai le tatou pese le ta atu. Lelei tele oukou. Taavale True Value Vehicles, le 12 42 Pesa Fou Takanini, tele taavale te filifili mai ai, talafeagai mo lau paketi. Fesoasoani loa le tamaitai ia Kenny po o le susuga ia Ash, telefoni o le 09 266 077, telefoni 09 266 077, pe asiasi i latou Facebook page, True Value Vehicles mo faapitoa o vaiaso taitasi. Baby, you feel like when I'm at time so. Sorry, Le Quick Cars, e vave le latou auaunaga i le faagaoioiga o lau talosaga toe vave maua le tali o lau talosaga. Apalai nei, maua lava nei lau taavale i le Quick Cars. Ova ma le 50 taavale e fai ai lau filifiliga, maua taavale lelei toe taugofie. Susū mai loa i le Quick Cars, Tuatusi 292 Great South Road, Manurewa. Faasootai mai loa matou i le numera telefoni 391 1322. Fesili mo au nei, sili fesetai i le numera 391 1322. Te maua o vave toe faatinoina lafo e lau tufa Moli Samoa. Manatua le Western Union mo le faatinoina o lou manaoga. I Niu Sila e te maua le Western Union e so o se lala o le New Zealand Post, ma le Kiwibank, faapena foi ma le number one currency e lafo ai lau tupe i Samoa. Silia ma le 20 latou e ala i Upolu ma Savaii. Mo nisi o matalaga fesootai i le telefoni lea, o le code number Samoa o le 685 28 61, 685 28 61, pe search latou Facebook page. Manatua, le Western Union o le vave ia toe tele o latou lala i Samoa, toe faigofie. Ua tatou talafono mai Samoa auala lea o Samoa Radio Talaave, ua auina atu ona o faaaloaloga a le Faletalimalo Sue Accommodation i Fugalei, Samoa. Asiasi nei loa le itulau Facebook a le Sue Accommodation ina ia ono agavaa ai mo a latou special rates o lenei masina. Na o kai mare na pese mai suga Mr. T ma le pese na fa mai Don't Break My Heart. Le utu le matami to se fulu 7 minutu na tana tu le suma tata suma tasi ona wina tu le tatu news. Ma le suga na ia se una. Ia, e faafetai lava nai tatou kamupani pisinisi la pei ona faasalalauina atu, afai na faafofoga mai, ioe se lagolago ifo nei tatou kamupani pisinisi la pei ona e faafofoga mai le tatou le tatou fale taavale na ina o Patel, Patel Motors, pena foi Click X, o le Inequality Cars, o le Auto Bright Cars, Auto Bright Cars, Paradise Pa, Paradise Pa Motor Farm o le Swaim National, a pena foi ma le tatou o le True Value Vehicle, Food Village, Quick Cars, Western Union, ma le True Accommodation. Na na tatou tatou kamupani na o faasalalauina i luga o le tatou alaleo, le tatou atunuu se i lagolago ai foi tatou kamupani pisinisi na. Ia o lou lagolago ia e lago fiafia te latou e faasalalauina latou kamupani latou pisinisi. Sepa Peter Lamoni, pera foi ma fina lava lea, e uma vili aku le vaega ia, o vaega lava le tele latou comment mai, e uma ona vili atu le iai. Faafetai lava latou uma le mafuta mai. A so la koe mai e tatou talo le tau, la tulaga mai tatou talo le tau i nei Niu Sila lava, e so la koe pese manaia foi le Samoa. Na pese na le la tau atu ia, le ta ina atu, ia uina atu ai nei tatou tala o le tau, ia lea ea e foina mai. Ia na ua tulai mai tatou taimi taimi nei ua toe 10 minute tae tulai suma tatou tatou tala o le tau i Aukilani taimi nei. O Aukilani lava ia na 14 degree ma le lua le ea o le aso atoa. Some sun teni ke lau o le po na 13 na timu ma le aso taeao timu. Na tulaga le aso manaia le tala o le tau i Aukilani. Manaia le matou tala o le tau i Aukilani le so, na vai atu na manaia lava. E foliga mai nai te pa le pe paolo. Fai foi sina tau vela. Titi fatalofa atu le matou uma lava mafuta mai nei Aukilani. Faafetai lava mafuta mai Aukilani. Ia toto atu nei pelene, 13 degree ma le lua le taimi nei pelene. O le aso atoa lava na fai mai 18 na tele na timu, mostly cloud. O le po na nei 7 degree, ia na foi manaia. O le aso taeao mai manaia o le tau nai pelene. Fatalofa atu pelene, faafetai lava le mafuta mai pelene. O le aso keke 11 degree ma le lua le taimi nei, o le aso atoa 15. O fakale manaia o le tau nai Kalasikeke. O le po na nei 8 degree ma le aso taeao 17, ma le tusa le tau nei, ma le aso taeao nai Kalasikeke. Fatalofa atu Kalasikeke, Tenine, tula me 8 degree ma le lua le taimi nei. Ia, foliga mai 8 degree, o le aso atoa 12, na fai mai manaia. O le po na nei 4, na 3, na timu, na timu, le aso taeao, o ka se manaia o le tau na Tenine, le aso taeao. Pena foi le so, o ka se manaia o le latou tala o le tau. O la pa mai sisi pese i lea, ko saui oi, ko saui oi lea. Na, na manaia na. E atu atu nai Kispe, tulai mai 15 degree ma le lua le ea taimi nei Kispe. O le aso atoa 18 na e manaia, o ka se manaia o le tau na Kispe. Po na nei 11 na e timu, ma le aso taeao 22 degree, se manaia o le sulu manaia na Kispe. Le so pena foi ma le aso taeao. Fatalofa atu Kispe. O Hamilton tulai mai 13 degree ma le lua le ea taimi nei, o le aso atoa 16 o timu, ma le aso po na nei 10 timu, ma le aso taeao 18, ia na manaia e le timu e fai lava sina pua o le aso taeao i nai Hamilton. Fatalofa atu Hamilton, faafetai lava le mafuta mai. Hastings tulai mai 16 degree ma le lua le ea taimi nei, o le aso atoa na 18 la, o ka kai sulu manaia la. Ina i Hastings o le po na nei 11 timu, ma le aso taeao 21 sulu manaia la. O ka se manaia o le tau i Hastings le so. Ne mafuta mai mai tena ofi mono ai niu. A le so pena foi le aso taeao. Fatalofa atu Hastings, faafetai le mafuta mai Hastings. O Invercargill le tulai mai 10 degree ma le lua le ea taimi nei, ia o le aso atoa 15 mai a fiu shao ana to ulusi taimi le so Invercargill le po na nei 6 degree timu, ma le aso taeao 13 degree ia mai shao mostly tele lava pua ia manaia lava le tau le Invercargill le aso taeao. Fatalofa atu Invercargill, faafetai lava le mafuta mai Invercargill. Atu nai Napier, le tulai mai 10 degree ma le lua ea taimi nei Napier, o le aso atoa 18 nai la, ma le po na nei 11 nai timu, ma le aso taeao 11 timu fo e la, o ka se manaia o le tala o le tau le so, pena foi ma le aso taeao nai Napier. Fatalofa atu Napier, faafetai lava le mafuta mai Napier. Fatalofa atu nai Nelson, tulai mai 14 degree ma le lua le ea taimi nei Nelson, o le aso atoa 14, an afternoon shower, timu la, le po na nei 9 degree, ia, na e pari ke lau. Ma le aso taeao, o ka se manaia o le tau, i Nelson, 19 degree, sulu manaia la, i Nelson, le aso taeao. Fatalofa atu Nelson, faafetai lava le mafuta mai Nelson. So atu ina i New Plymouth, tulaga mai 14 tikri ma le 2 le taimi lenei i New Plymouth, o le aso atoa e 15 nai timu, ma le po nanei 13 i timu, ia ma le aso taeao 16 i timu. O ka timu ma le mea la e tupu ina i New Plymouth. Faatalofa atu i New Plymouth, faafetai lava le mafuta mai Palmerston North. Ia na foliga mai 13 tikri ma le 2 le taimi lenei, o le aso atoa e 15 nai timu, ia ma le po nanei timu, ma le aso foi taeao timu foi. Na tulaga e tau na Palmerston North nai timu. Faatalofa atu Palmerston North. Atu nai Tasman, tulaga mai 14 tikri ma le 2 le taimi nei. O le aso atoa e 17 in the afternoon shower na la timu. Po nanei 9 tikri, e fai mai manaia. Ia ma le aso taeao, o se manaia o le tau nai Tasman le aso taeao. O susulu manaia le la i nai le aso taeao nai Tasman. Taulaga, tulaga mai 14 tikri ma le 2 le taimi nei Taulaga, o le aso atoa e 17 susulu manaia le la. O le po nanei e 13 nai timu ma le aso taeao, e nai cloud and sun with a shower e le aso taeao nai Taulaga. Faatalofa Taulaga, faafetai lava le mafuta mai Taulaga. Matua, matau mai lava oe ia tou tala o le tau. O fea o mea na e te mafuta mai, mai kau mai tou tala o le tau. E se mea la e matau ai fua ia tala o le tau o le isi vaega latou. E se mea la matau ai fua Hamilton ia le tala o le tau o Wellington. E se mea la matau ai fua New Plymouth le tala o le tau o Palmerston. Matau mai pai oe le tou tala o le tau ka fua po fea lava mea la te mafuta mai ai. Wanganui, lea o le aso atoa e fai mai e 15 tikri le vela o le becoming cloudy with a shower. O le po nanei 12 nai timu ma le aso taeao. Se manaia le tau i le aso a taeao nai Wanganui. Sulu manaia le la, e le aso nai timu la. Atu nai Wellington, tulai mai e 14 tikri ma le 2 le taimi le aso atoa e 16 timu la. O le po nanei 12 becoming clear and breezy ma le aso taeao fai mai o se manaia le tau nai Wellington le aso taeao. Faatalofa atu Wellington, faafetai lava le mafuta mai. Ia ma faaiu atu loa tatou tala tau Niu Sila atoa lava i nai Whangarei, 15 tikri ma le 2 le taimi nei, o le aso atoa e 17 mai manaia le tau, le po nanei e nai 13 manaia foi. Ia ma le aso taeao 20 tikri ma le 2 le o se manaia le tau nai Whangarei le aso. Pena foi ma le aso taeao, faatalofa atu Whangarei, faafetai lava le mafuta mai. Ia ma tatou atu lea ia, asiasi atu le tatou atunuu pei o Samoa, po o le a tulaga i tatou taimi, ia ma le tala o le tau. Toe 10 minute ta le itula e 12 i Samoa, le taimi nei, 28 tikri mafanafana o le ea, o le aso atoa e 30 sulu manaia le la i na i le tatou atunuu pei o Samoa. O le po nanei e 23, ia ma le aso taeao 30, masaga, masaga lelei le tatou aso, le so faapena foi ma le aso taeao i lo tatou atunuu pei o Samoa. Faatalofa atu i lo tatou atunuu pei o Samoa. Latou uma lava na mafuta mai latou taimi na toe 10 minute ta le itula e 12 i le aoauli. Ua solo atu tatou talatau i Ausetalia, avatu nai Sydney, Australia, o latou taimi toe 9 minute ta le itula e 9, ngai le kaikai lava le taimi nei, a foi sauni atu nai matua e moli nai whanau la onga. Manuia tele tou agai atu e moli nai whanau, o te mai talo siniva tai whale sua, o latou e moli si ana whanau la onga. Taimi nei, o le aso atoa e 32, o ko kasi vela o Sydney, Australia. O le po nanei 11 timu, ia ma le aso taeao, 18 degree sulu manaia le la. I le aso faapena foi ma le aso taeao nai Sydney, Australia. Faatalofa atu Sydney, Australia, latou uma lava na mafuta mai Sydney. Faafetai lava le mafuta mai. Melepone. Melepone le taimi nei, toe 9 minute ta le itula e 9. A o le aso atoa e 16 nai timu la, le po nanei e timu, ma le aso taeao timu. Ina nai itula e me tau ina Melepone, ina timu ia le aso taeao. Le manaia latou tau tala i le aso. Ai 16, fai sina malulu Melepone, o Sydney na, o fai lava sina vevela o Sydney le taimi nei. Atu atu i nai Brisbane, Australia. Ia, toatele foi latou na, faatalofa atu latou mai le mafuta mai nai Melbourne, mai latou foi le mafuta mai nei Brisbane. O le aso atoa lava nei a Brisbane, 19, 29 degree vevela. Toka se vevela o Brisbane. Le po nanei 18, ma le aso taeao 25 foi. Na tulaga nei tala o le tau i nai Brisbane, sulu manaia la. Faatalofa atu Brisbane, faafetai lava le mafuta mai, manaia tou tala o le tau i le aso, pena foi ma le aso taeao. Atu atu nai Perth, Australia, le mea lea na masani mafuta mai le susuga nei ia tala tala popa u. Na o tulai mai toe 8 minute ta le itula e 7 i le taeao i nai Perth, Australia. O le aso atoa e 21 degree sulu manaia le la. O le po nanei 9 degree, ma le aso taeao 25 degree, e vevelo la sulu manaia, leai ma se ao e lavea le sulu manaia la i nai Perth, Australia. Faatalofa atu i nai Perth, o le taimi na, la ua toe 8 minute ta le itula e 7 i le taeao. Ia, tala na o le tau i Australia atoa lava. Faatalofa atu, so, po fea foi le mea na te mafuta mai Australia. Faatalofa atu ia te oe. la tatou tala tau ina i Amerika, ia tatou atu ina i San Jose, i le mea le masani mafuta mai ai tamaitai lea o ese foi le sui lea o le tatou Samoa TV Talasi ma le tatou Samoa Radio Talasi. Le ua tulai mai toe 7 minute tale itula e 4 i le afiafi ina i San Jose, California, 33 tikui ma mafana o le ea taimi nei o le aso atoa e 33, le po ananei 18 ma le aso taeao e 36 le vevela o le la ina i San Jose, California. Faatalofa atu San Jose, California, o lea ua toe 4 minute ona ta lea o le itula e 4 e na sao le taimi lea tu mai le tamaitai lea ese ia ma le tutusa lelei lava ma le taimi lea a le tu mai luga o lau computer. Lea ua toe fia, toe 7 minute ona ta lea, toe 7 minute ona ta lea o le itula e 4 i ina i San Jose, i Amerika, Australia, i FF, Amerika, i California. Tatou atu ina i Long Beach. Long Beach, mea le mafuta mai tamaitai lau maina fai ai, i le tulai mai, o le tai tutusa le taimi, tai 6 minute tale itula e 4, e lea o fe mai 26 tikui vevela, i po ananei manaia. Ia ma le tala o le tau i le aso ta, manaia foi oka oka le manaia o le tau i Long Beach, faatalofa atu ai latou uma na mafuta mai Long Beach. Latou na Moreno Valley, mea le mafuta mai tamaitai na o Jean Mount Little, lea na share atu tatou live, e le gata i lea le sa invite foi na friends. E toe 6 minute tale itula e 4 ina Moreno Valley, talofa atu Jean Mount, e le gata i lea o le aiga atoa ma si ona tama na o Mary Ellen. A o le aso atoa e 34 degree le vela, o le po ananei 18 ma le aso taeao, oka se manaia le tau ina Moreno Valley, oka oka e. I te atu loa i nei Las Vegas, ia mafai oe foi tatou tala le tau, masalo o le tulaga na ua i ai. Tele lava ina i nofoaga ina i Amerika, ia e tutusa lava latou tala le tau. E ma tele foi nofoaga ia tau atu, e tele foi na nofoaga la o mafuta mai le toatele o le tatou atunuu. Las Vegas, toe 5 minute tale itula e 4 i le afiafi. O le aso atoa lenei 37 ma le la, po ananei 22, e ma le aso taeao 36 ma le la. Na tulaga ia tatou tala le tau ina i San Jose, California ma Amerika atoa lava, na ua toe 5 minute tale itula e 4. O Hawaii, lea ua tulai mai tatou taimi toe 5 minute ia ona ta le itula e 1, ia o fela foi ma American Samoa, toe 5 minute ona ta lea o le itula e 1 foi. Na tulaga lea i ai, e lava se kafe sa pese le tau vai foi le tatou tala tau, ia foi mai loa la ia lea, a uina atu loa tatou news pa fena sa mise o tatou news mai le faletua na, ia, e le mai suga na sinu malau, ia foi na sa mise tu, e sau ia, e fe le pese, sau se pese manaia faamolemole lava o fea o i ai i ka kokua, ia, mata foi tatou sau ni tatou saka, aemaise a tatou nei nai i Amerika. Thank you. o le tafasi, e mafai ona toe i, ioe, e mafai ona toe i, e i ai se cashback, ioe, e i ai le cashback, e a le cash referral, i maua foi ma le cash referral. E i se latou Facebook page, ioe, e i ai foi ma le latou Facebook page. Manatua loa le Patel Motors, o le 39A Grace Road, Motolu, telefoni 276 023, 276 023, telefoni 021 027 50 580, 021 027 50 580. I&E Quality Cars Limited, I&E Quality Cars Limited, 172 Grace Road, Motolu. O ka le tele o taavale te filifili mai ai i se tau talafeagai mo lau seleni. Totogi nei loa le I&E Quality Cars. Le telefoni o le 276 7764, 276 7764. Ia po o le 021 08 21 3447, 021 08 21 3447. Pe asiasi latou Facebook page le I&E Quality Cars. Le fale taavale o le Auto Buy Cars, 711B Great South Road, Papatoetoe. Tele taavale te filifili mai ai, talafeagai mo lau paketi. Fesootai nei loa le Auto Buy Cars, telefoni o le 09 270 408, 09 270 408, ia po o le 021 499 22, 021 499 22. Pe asiasi le latou Facebook page, le Auto Buy Cars, mo faapitoa vaiaso taitasi, manatua loa le Auto Buy Cars, 711B Great South Road, Papatoetoe. Le fale taavale True Value Vehicles, le 12 Great South Road, Takanini, tele taavale te filifili mai ai, talafeagai mo lau paketi. Fesoasoani loa le tamaitai ia Kennedy po o le susuga ia Ash, telefoni o le 09 2666 077, telefoni 09 2666 077, pe asiasi le latou Facebook page, True Value Vehicles, mo faapitoa o vaiaso taitasi. Le Fale Pa, maota mo faafiafiaga ma tafaoga i vaiaso taitasi, aemaise faatasiga mafutaga po o aiga, e pei o aiga o aso soifua ma isi, aemaise special po o suega seleni mafutaga po o faalapotopotoga. Faagasolo le free entry aemaise le pau o vaitamafa ia latou First Day ma le DJ masani. Faafiafiaga tafaoga i faaiuga vaiaso o le faaili malie a le Mount Malaka Band ma le DJ mo booking. Asiasi ane i le itulau o le Facebook a le Fale Pa, fesootai le sui o le tatou pulega susuga ia Minute Lotonuu, telefoni o le 021 023 7970, 021 023 7970, ia po o le 09 265 01 47, 09 265 01 47. Mai mo foi i luga o lau Samoa TV Talasi i nisi o latou toa le atuina atu ai i nisi. Manatua le Paradise Spa i la, manatua le latou First Day ma le DJ masani pea foi le Malaka Band na afiaina oe le aso Faraile ma le aso Toonai. Lena le sina atu kamupani pisinisi na alofa faasalalau mo le tatou alale. O le tulai mai le tatou taimi lea ua tonu lava le itula e 11. Lo manatu lo latou lava tatou news ia ma le susuga lea ia Seiulumalaga. Matua fanauina mai tatou news nei ia ona o le fesootaiga faavae o le tatou Samoa TV Talasi, Samoa Radio Talami ma le Radio New Zealand, le fofogaina atu susuga lea ia Seiulumalaga. Kia ora, talofa lava. Welcome to this bulletin of news in Samoan from Aotearoa New Zealand for today. First, the headlines. Kiwi girls as young as 9 are forced by family members to have sex for money. Labour pledges $38 million to public broadcasting, and then Sport Joe Parker wants to smash Huey Fury. Do it, buddy. For New Zealand International, so this, the details in Samoan. But Tatou i ai nei manatu o le faatauina o teine laiti ma faamalosia le faatauaiga mo feusuaiga faalugalii ua na atunuu i Asia ma Europa e matou o aliali mai ai. A ua ipatia nei le vaega tala le televise Niu Sila le One News e faapea, ua latou maua e i ai ni teine tina laiti e 9 tausaga le matua e faamalosia ona faatauina o latou tino i fale e masani ai i magahala o Niu Sila. O le tamaitai suesue Wellington e Natalie Thurburn ua ia faailia o le felauaia faalilolilo o tamaiti mo amioga ma feusuaiga faalugalii o se inoinoga. Ma ia taua ai tagata matua e latou te faataotoina fuafuaga mo tamaiti e faaauau ona faamalosia ma maua mai ai a latou tupe. Lipotia ai sa talanoa Mr. totogi, ma ia taua foi o se faalogologotiga tele i le faalogoina ia latou faamatalaga ma lo latou matamomoli ua i ai nei, toe luga na matuai aafia ai o latou faalogona. Talia Miss Bergeron, o le vaega tele o teine sa faapologaina i nei faiga mai e matutua 12 tausaga. A o se tasi tamaitai faapitoa i galuega toe faatonutonu po o le counsellor, Tania Blomfield, ua ia faaalia o o ia iloa i se tasi o teineitiiti na o le 9 tausaga, sa saisaia le moega e lona tinā ina ua maea le aoga. Na faamalosia o ia e ofoina le gaoioiga o ni amioga faauigalii mo tamaloloa. Na faaalia e Miss Thurburn, o se mea pito sili ona faataua, o le toatele o tagata e latou te felauaia faalilolilo nei teineiti laiti, o sui lava o latou aiga ae po o latou uo tama. Ua tafaina e Palemia muamua e toalua ia aoga i le atunuu ina ia tele atu le aoaoina o le talaaga o Niu Sila. O le isi o i laua le taimi muamua o le patia le National Nanai Jim Boulder, ua ia lamataiaina o le lē ano i le tuanai, o lo o i tua lea o le faatupulaia o le faailoa Sa faia le lagona o Mr Boulder i le sauniga o le samina o le tusi ua tusia e faavae luga o le fuloa numera 9 a le Leitio Niu Sila, po le ninth floor, o lo o tusi ai se faasologa faatalatalanoaga ma Palemia muamua. Faaalia Mr Boulder, sa naunau tele e uiga i le talaaga o Niu Sila, ma e tatau ai aoga ona tele atu ona aoaoina, ma ia lapataia ai o le manatu faataumaa i le talaaga o se tulaga lavatia. Faaalia Mr Boulder, a tilotilo i le lalolagi o lo o vaaia se tulaga maoae o le tuuvaevaeina o tagata, ma se vaega o le siitia o le faailoga o tagata papae tau ai o tagata e le malamalama i o latou talaaga. O le isi Palemia muamua Niu Sila, le taiulu muamua foi o le Patia le Labour Geoffrey Palmer, sa ia ioeina le lagona o Mr Boulder, ma ia faaalia ai e ao i tagata Niu Sila ona atili aoaoina ia le faapefea lea ona galulue ma faatino le latou faigamalo. O le Peresetene muamua o le Patia Maori ma le Uluaoga Pam Burt, ua ia taitaia se faatosina mo le tele atu talaaga Maori e aoaoina i totonu aoga, ma ia faaalia ai o manatu faaalia o nei Palemia muamua ua fetaui lelei, ma ua sauni ia tagata mo se suiga. Ua mananao le Patia le Leipa e faamaina se tautua fou mo faasalalauga mo tagata lautele e faamaina le autafa o le Leitio Niu Sila ina ia faaliliuina i se tulaga e tali tusa ma le vaega o tala po o le televisa le ABC i Ausetalia. O aiaiga faatino po o policy a le pati, o le a aofia ai ma le faaopoopoga o le 38 miliona tala mo polokalame lelei ma vaega faatusitala e faasoaina lea e se Komesina fou mo Faatupega o Faasalalauga a Tagata Lautele. Faaalia le taiulu o le Leipa Jacinda Ardern, o le a faaopoopoina e le Leitio Niu Sila i a latou galuega i totonu o le kamupani ma le faasoaina atu a latou polokalame i se tulaga lelei o faiga o lipoti ma galuega faatusitala suesue. Ma ia taua foi, o lona uiga o tagata Maori, Pasifika ma isi tagatanuu, tagata e i ai aafiaga o tino ma mafaufau, aoaoga ma faafiafiaga mo tamaiti o le a malosi atu so latou faalauiloaina. I sana faatalanoaga i le Auckland Film Studio, sa faaalia e Ms Ardern, o se malosiaga ma le faailoaina o le faatemokalasi ua moomia le malosi, tumaoti ma le saolotoga o tautua o faasalalauga. Ua toatele tagata Niu Sila ua maea ona faia vave a latou palota i faiga palota lautele a le atunuu i nei tausaga, i le tusa ma le 40,000 tagata palota ua maea ona faia a latou ekisi, po o faaiu a latou faaiuga i aso muamua ananafi. O le aso ananafi sa amata ai ona faia a latou palota tagata, ma ua valoia ai e le Komisi o Faiga Palota e oo atu lava i le 5% o tagata palota i lenei atunuu e faia a latou palota e le i o le o le palota i le aso 23 lea o le masina nei. I le aso muamua ananafi e lata i le 40,000 tagata ua maea ona faia a latou ekisi. I faiga palota ua muamua e lua, sa vave ona tatala le fai o palota, ae i le faiga palota talu ai nei, e lata i le 50,000 palota sa faia i le 4 o aso muamua sa tatala ai. Ae i le faiga palota o le 21, e le atoa se 20,000 o palota sa faia i le 4 o aso muamua. E 485 ia nofoaga palota ua muamua nei tatala i Niu Sila, ma ua siitia ai mai le 295 sa i ai le faiga palota talu ai nei. O nei nofoaga palota ua avanoa nei i nofoaga o Fagaloa ma nofoaga faaee i malae vaalele i Aukilani, Wellington ma Kalae. tulaga pito sili ona lelei o lana taleni faipele, ma ua naunau nei e matuai sasa paoa Huey Fury. O le aso 24 o le masina nei o Setema, taimi a Niu Sila lea, o le a puipui ai e Pākala Shopping i le lalolagi le faga mamafa le WBO, mai ia Fury i Manchester i Peretania. Ua taunuu atu nei i Lonitona mo le toe teuteuina ona tauliliga, ae le i agai atu i le itu i matua Peretania Rush Hall. I le na o le tasi lona fuafuaga i le tausaga nei, ae a Parker ua toe atoatoa lona malosi ma ua naunau loa e faatino le fuafuaga. Sa ia faaali ai i lipoti Lonitona, ua ia faalogoina lelei atoatoa lona tino. O lana taulaiga ua maati ma ua sili atu ai nai lo le nai lo isi taimi ua maea, ona o lea fuafuaga ua faia nei i Peretania. A ia Parker, ua manao e faailoa tagata lona lelei, ma ua manao e faatigaina Fury. A o lona taunuu i Lonitona, ua vave ona taina ma tosina lomiga ma faasalalauga ia te ia. E putia mai ai le vave ona suia talanoaga i le tama fusu maoae i le faga mamafa i Peretania Anthony Joshua, le o ia umia fusi tele lua o le lalolagi le IBF ma le WBA, le ua fuafuua i ai ni manatu i se tulaga e faaolofetaui ai i laua nei, Joshua ma Parker, mo le taofai uma o siampini o le lalolagi i le faga mamafa. Pe afai lea ae sasapala e Parker Fury. Ae o le taimi nei o le isi tama fusu Peretania le faga mamafa David Haye, ua ia tāpā Joseph Parker ina ia fusu ma le faatoatoa i le avanoa e manumalo ai ia Huey Fury, se manumalo e sui ai lona olaga. O Parker e 25 tausaga o lo o faaaogaina le fale toleniga Haye i Lonitona, e faamautu i ai ana toleniga ae le i faasee atu i tuafale o Fury i Manchester le vaiaso fou. O Haye ua faafiafiaina le suiga o ia le tino o Parker talu mai le taimi mulimuli sa vaai ai le 10 vaiaso ua mavae, e pei ona tolopo le 10 kilokalama lona mamafa i le taimi nei. Vaai Haye, o Fury e leai se ituaiga o ala fusu e fai lava ke faafaigata. Se tama fusu e lelei tele na fusu puipui. Se ituaiga o fusu e faaonatuuina ai i ni nai togafiti faafaigata ia Parker. Ma ia taua ai, o le fusu faatoatoa lava ma onosai, ae aua ne i oo i se faalogona le mautonu. Faaalia e Mita Haye, o se avanoa lea o Parker e matuai loga ona agia ai lona igoa i le faga mamafa i Peretania. Ma le taimi nei ua toe taliu atu Jerome Kaino i le All Blacks, ae peitai mo le taimi nei lea, a o lona toe taliu malae mo taaloga faitaulia o lo o tumau pea ona le mautonu. O le lusi forward o le Hurricanes Vaea Fifita lea sa faasaolo le taalo i le taaloga faitaulia ma Argentina, faaiuga o le vaiaso i le ofu numera 6 i New Plymouth, o lo o tau fofo nei lona tauau sa aafia. Ae o le amataga o le vaiaso nei sa faatasi atu ai Kaino ma le All Blacks, ma toleni faatasi ai ma le au i nofoaga o toleniga lau lagafia le Blues i le aso ananafi. Ae ua faaalia pe ua faamaonia e le faiaoga lagolago o le All Blacks Ian Foster, o Kaino o le a ta o le a taalo i lana taaloga lona lua mo Aukilani i le taaloga ma Towson i Invercargill le Wallace Freire o le vaiaso nei. O le mea lea, o le a le aofia ai le taaloga faitaulia a le All Blacks ma le Springboks i le Aso Toonai o le vaiaso nei i Albany. Tala na o le aso, manuia le talo, se uliu ma lau lenei faasoifua ia. And that's news in Samoa from Aotearoa New Zealand for today. I'm Seuliu Malau for Radio New Zealand International. Le Quick Cars, e vave le latou auaunaga i le faagaoioiga o lau talosaga toe vave maua le tali o lau talosaga. Apalai nei, maua lava nei lau taavale i le Quick Cars. Ova ma le 50 taavale e fai ai lau filifiliga, maua taavale lelei toe taugofie. Susū mai loa i le Quick Cars, Tuatusi 292 Great South Road, Manurewa. Faasootai mai loa matou i le numera telefoni 391 1322. Fesili mo au nei, sili feseetai i le numera 391 1322. Te mosa o le vave toe faatunaina lafo e lau tupe faamoni Samoa, manatua le Western Union mo le faatunaina o lou manaoga. I Niu Sila e te maua le Western Union e so o se lala o le New Zealand Post, ma le Kiwibank, faapena foi ma le number one currency e lafo ai lau tupe i Samoa. Silia ma le 20 latou e alaala i Upolu ma Savaii. Mo nisi o matalaga fesootai i le telefoni lea, o le code number Samoa o le 685 2861, 685 2861, pe access latou Facebook page. Manatua, le Western Union o le vave ia toe tele o latou lala i Samoa, toe faigofie. Mai tatou tala fou mai Samoa auala lea o Samoa Radio Talaave, ua auina atu ona o faaaloaloga a le Faletalimalo Sue Accommodation i Fugalei, Samoa. Asiasi nei loa le itulau Facebook a le Sue Accommodation ina ia ono agavaa ai mo a latou special rates o lenei masina. Tatou pisinisi e le gata foi lea, o le news na mai le susuga na ia Seiuli Malau e pei ona faafofoga mai ai. Ina momoli atu ai le faafetai lava i le susuga ia Selumalau tusa ma tatou news. Manatua mafai ona auina mai tatou news na ia ona o fesootaiga faavalalea o le tatou Samoa TV Talasi ma le tatou Samoa Radio Talave ia ma le Radio New Zealand. Ena pei ona e faafofoga mai nei taimi, ia ua toe pau lava lea o le itula le toe o le tatou polokalame ia ona sauni mai foi lea le susuga ia Sila Faigavalesi ma lana kamo vao mo le tautuaina o le tatou nuu mai 12 se paele tulai faa taimi nei lea ua tatala atu tatou laina lea foi ua mafai foi ona ou vili atu ia e ua fai au alofaaga po o le a foi manao ai po o foi mea na e fai. Faatalofa atu nei itula o le taeao po o le aoauli foi po o le afiafi i le tamaitai lau Eseta Tia. Talofa Eseta. Hello? Ia, lea maua le atu lou siufofoga Eseta. Ah, ma. Eseta! O te ania lava o faalogo atu i lou leo. Manaia lou leo soli. Ia, manaia foi lou leo Kipi. Eseta, malo lava faafetai lava mafuta mai i lenei taeao o le tatou polokalame. Ia, o a mai oe lenei taeao po o le aoauli foi, ia po o le afiafi. O fea e te mafuta mai ai Eseta? O lo Kenny Wellington. Oi, le fefe talofa e faapea maua ma KP ia ai o i Suvania ia po o i Alabama. Ia. Ia, fia oo atu ai i o ai a kumi Jesus. Ia, nā la, te mea sili o tusi lalo, tusi lalo e se tatia, nā mafuta mai Wellington, a ta'u tatou tala o le tau Wellington, ia ma ta'u le igoa o le suafa o Eseta. Eseta, ia o le a, o le a tulaga na i ai le lenei aso, o le a le fuafuaga, ona e te malolo mai galuega ma pe ona foi sauni foi galuega na nei le afiafi, pe na e o e nofo i le fale vaai tamaiti ma toeaina. Leai, o au e faigaluega. Na ou fai atu, au ke vili mai ala le kumu mai palagi e faalogo mai. Ae na faalogologo atu ai lau susuga ma le ma KP foi. Ia, aemaise foi mafuta atu le auvaega nei online atu foi. O lau teine mea o Pina. O ta ko la o le manaia o lua galuega ma Pina ngai faiaga lua Facebook ma lua ta ma Ia, ma lua o lou faigaluega atu i Facebook, tau share atu lau live ia soo mai lalolagi o vaai ia KP. Lelei tele oe Eseta, ese lelei oe ma le share tatou live. Ia, taimi nei Eseta, ia masalo na toatele foi nai au fans ma nai au friends i luga o le Facebook, ia faapena foi nai ou aiga. Ia momoli atu ai lou faaoga nei taimi, ina o latou le so se pese, la se pese la te fiafia lava i ai, ese lou fiafia i ai. O te fiafia pese uma, so se pese a KP faamolemole. O ia seki. Momoli atu ai alofa i o paaga ma so se isi o faalogologo mai ma aiga. Na, faafetai lava, faafetai lava, faafetai lava Eseta Tia mo le, mo le, mo le talia mai foi le telefoni, gata foi lea o lou faafofoga mai. Thank you for the call. Ia, Manuia foi lau aso. Ia, pena foi. Alofa atu Eseta, ia manuia foi lau aso, ia faatofa mo nei taimi. Fa atu foi Eseta. Fa atu Fa atu foi na. O ka kai te le te te mai tai lo Eseta Tia a le KP. Na mai ia mai kai so. Oh, fifi au KP. Na, faafetai lava Eseta Tia mo le tali mai o le tatou telefoni, ia le talia mai le telefoni te mai tai lo Ese Foleni, ia o na o tulaga na i ai, te le iloa pe fai mai na e fai mai on her way to che te te galue ai. Mai kai ngā sona ua asa asa ke mai kai ngā sona. Ia, na sa o le KP pe ua ese a, o le koe amo maska mo KP. Ka tupa ia KP. Na o ka kale manaia o nei pese o le Zumba e mafuamolemole le tatou atunuu o ai lava na e mafuta mai ka mafai ona faaaoga mai le tatou pese. A taimi nei fiafia e faatalofa atu tamaitai leo Queenie, Queenie Leo, talofa Queenie. Malo soifua le afioga. Ia, malo faafetai lava ia te oe le faletua, ia po o oe foi o le tausi, ia po o foi tamaitai po o le tinā ona talia mai o le tatou telefoni. Queenie, ia se i kau mai faaemo mai po o fea le mea na e te mafuta mai ai Queenie. O au o te sau mai Melipone, but o le uta i nei i Manurewa o le taimi nei, ia o asiasiga lava i aiga. Ia manaia lava ia le faalogologo atu foi i le Leitio Samoa. Tusa, o au ia ou te le masani ona ou faalogologo i le leitio, but somehow ou tilotilo atu i luga o le Facebook o la e appear mai ai, then I just join in i le group. So e manaia, a o le uta i Manurewa o le taimi nei, manaia lava le susulu o le laa. Queenie, o le make i foi Manurewa, le ma oke, ma oke, ma ke oke, ma kuse ma ava, ma ke usu o kia oi, e fese ska ko usu, ma ke usu aku. Se aua la ke usu mai e kau mai le address na ula ala aku la ia le iai. Ia, na numera 10 Robert Ross Place i nei Manurewa, i nei Glendale. Le ma te faasalalau atu ai ma le susuga lea KP, ia le la KP. Malo KP, malo KP, e ese lou aulelei. Ale kai lava Queenie, ala olo mai ese mai lou aulelei. Ala kai kilo ka la waka, ese lou aulelei. Ala kai kele upe. Ui foi, fai mai, mai au le tele atu pe kia. Queenie, Queenie faafetai lava mo le talia, o le a le la le umi na e te malolo mai nei matou pitonuu, nei Niu Sila, Manurewa, nofoaga tamau lelei. O le ua o le la atoa le 4 masina talu i nei. A foliga mai o te alu tasi ai ma le fone o sau ai loa o nofo i nei. Oi, ia o na manaia lea la tatou mafuta lava e nei tausaga ia po o le a lava le tulaga lea la toe foi mai nei Manurewa, leaga lea tele ai tama aulelei. Ae a, ae a, e sili a KP. Malia ka ka la ka wasa e ia. La ka wasa ia. A Queenie. Leai, leai, sili a oi. Ia, na lelei tele faafetai lava Queenie o tafasea ia Queenie. A Queenie, ia lava atu nei avanoa, ia moli mai nei foi nei olofaaga, ia e nei au uo, nei aiga, ia mai foi loa sau pese, no latou le tae. Faafetai lava mo le talia o le telefoni. Ia lea la, o ia, e mai te i, ia ai se taimi tatou feiloai se taimi e luma pe a avanoa. A Queenie. Ia, ia, ia sao lelei ia. Ia momoli atu lava alofaaga i paaga a le Loa Bay Samoa Live TV. Ia, momoli atu foi o alofaaga i nai ou aiga uma lava i Melipone o lo o faafogafoga mai. Ia Samoa foi ma Niu Sila nei. Manaia lava le tau nei taeao i nei Manurewa, pei lava ona e silafia. Galo e leai manaia le susulu mai o le la i le taeao nei. Ae ou te alofa tele atu lava mo nai au paaga i ina le Samoa Live Talalasi as well. Ia, momoli atu foi alofaaga iā oe, ia ma si au uo faapelepele aga na o KP. Ia lava le aso. Apa ke ia mo ai, ko sa lai ka lopo. Apa apa Queenie, alofa atu. Okay, message mai le address tale. Ia, pa lelei Queenie, ia faafetai lava, alofa atu. Ia, okay, ia manuia le galuega. Faapena foi, ia fa soifua Queenie. Fa soifua. Na, tamaitai la Queenie Leo, i le fai faapea kai kai a Queenie lai oi Melbourne. A le fai mo ia i, a le le pe ia le ua ai atu a ia savali mai toe savali atu. Ia la sa su e oi ke pi a. Ala ka o ka mo ki ki la ia mo ma ai se mea ka mai ka ma ai la le leo. Ia mo ko lo la pa mo leo. O ka lo la pa ia. Ia ia ke lo. Ia ke lo le leo leo. Oi, lei tele o ka kai ke manaia ia manatua le faaaoga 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 atu pea le tatou itula le toe tasi ia aua foi le tatou vilivili atu i paaga le tatou ala lea. Faatalofa atu mai tai o Star, Star, talofa Star. Talofa Mr. Malo ika. MKB. Pea o pea le faamaʻimaʻi Star, ah Star, o le a le tulaga i oe pei ona e tele lava i ona o le galuega sa faigaluega nei taeao. Ah. E, lea faatoa taunuu mai le fale. Talofa e, malo lava le galue nei aso, manatua o tulaga lava i tatou a le galue, ia e leai lava se mea e maua. Ah, Star, ia ona na e te vaivai na foi te fia maua se, se, se malologa. E lava atu nei taimi, ia o le a le, e atu nei taimi moli nei olofaaga, e nei o aiga ma nei auo ne alo mafuta mai, ia ona tā atu le se pese mo oe. Faafetai lava le Star le mafuta mai, faafetai foi mo le taliga mai o le tatou telefoni. Ia, e momoli atu alofaaga i ou matua i Australia i Melbourne, Victoria. Ae faapena foi Samoa o lo o faapea o i ai si ou tina matua ia Faiaso. Ia, e faasilisili ai alofaaga mo oulua Mister Faafetai lava. Faafetai lava Star. Star, ka fai le sa malologa. Aua ko e, aua le, ka fai se, fai se mea, se mea taumafa. Ia, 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 ai no fruits, na mea o veti. Oh, fai, okay. Faalogo mai fautuaga le alii le fai atu ia Fruit ma veti. Ia na, e le te ai apu ma le pea ma le moli. Na, Star, ia alofa tele atu, ia manuia lenei aso, ia faasoa Star. Ia Minister. Ia faasoa, na. Na, tumatela Star Brown, oloa fialogo e na sa kolosi atu ai. Ia o la fai o singa le lava si kenge o whanga wenga po ana po. Ale kepi. Ia, wai mai ia se kenge sa na Facebook. Wai me whea kepi, whe, whe. E whe ia o kepi, ia tua atu se tatu atu lisi tatu pala au lea, e se pala ai, e se pala ai, e se pala ai, si vai nei. E vai aku whe mai, whe mai, whe mai, whe mai. Is currently unavailable for voice calling. E whe sole. A whai le tele tali mena telefoni, tele tele mana, ola ia oe toe whai mai nei au comment, mani au comment, mani au comment, mani au comment. Ka whai, ta tātou pe tātou wala au, tau tō me tātou mi toe a whatonu lava tula sumu tātou matua a tā sulu le, ia na whātasi mai leo le sunga ia Sive vai ngā walesi, e wā wha tau tua ino tātou tunu. Na, lelei tele, o ka kai tele, lelei tele vanga le tai me la telefoni. Ma tua tātou live le, e uma le faafofoga le, me toe faafofoga i lou leo. Mane, me lou leo, lou leo la sa le live le li la le. Fiafia lava nei taimi, ia le fua mua mo fetainga faatalofa atu ai i le tasi o paaga le tatou alaleo. Ui lai pa o solo mai po a me lai pa o kepi. Talofa atu mai Tailo Siniva, Siniva tai falesua. Talofa Siniva. Malo Siniva, ia faamalulu atu ona o le tulaga o le tatou valaau. Ia, ia nisi mo mesi le ua le ua po le ua maua lelei atu ia ae faamalu faamalulu atu lava ma faamalie atu ona o le vili atu o le faalavelave atu i se tulaga la e pisi ai. Ia ae faafetai lava le ua tali mai. Ia Siniva, a le atu tulaga na e i ai o lenei tulaga o a fuafuaga o lenei aso? Voi talofa e, sao foi lai lai mafatia lava se taimi Siniva tai felesoa i le mafuku i le flu. Ia Siniva, la le tele se taimi e talatalanoa ai, a lava atu lenei taimi ia se po o ai lava ni suafa se tasi pe lua na i ai e te manatua lenei taimi e momoli ai alofaaga ia na tatou le pese mai. Faafetai lava tali mai telefoni, alofa tele atu ma oe, tausia ia manuia lau lau tafa lau lau gasegase i le flu, ia ia toe maua e oe le faafoisia lou malosi i se taimi vave lava o i luma. Siniva? E momoli atu alofaaga i taua uma le Alaleo, Isa o Star Brown, aemaise lava mafuka uma, faasilisili ma Olo e Faafetai lava Siniva, ia tausia ia ma vave ona manuia ma ia lou flu na te ma faalogologo atu lava i le mafatia tele oe ona o mata ona leai sou leo ia ona o le malosi flu. Aia, ae alofa tele atu ma oe Siniva, le gata i lea o le aiga atoa. Faatoa mo lenei taimi. Ia faasoifua Siniva. Faasoifua. Na tamaitai na Siniva tai falesua i talofa e ia na na la ua vili atu ai ana iloa se tele vili ke pi faalavelave atu ai Siniva o la e fulu o ia ah talofa e. Na tulaga i faaeteete a tatou fulu mo vaai fomai ia na fulu lava ia fai lava se taimi e i lava taimi e malosi mai le fulu ia na alu atu ai lea o le fulu e faapea pe foi le te manatu faatauvaa le fulu ia ae keke'i lava i le faalogo atu oka oka e fulu e ma'i le fulu oka oka e fulu auā o le fulu o le fulu a o le fulu lava lea o le fulu e le se kamai fulu. Na lelei. Ia e Kiwi faafetai lava le vaega masalo le vaega lea ua faamalulu atu le vaega lea flu ia masalo le vaega lea ua vili atu ai le flu. Faatalofa atu susuga le ia Siu Savana, talofa Siu. Malo, malo soifua, susuga Mr. Gano. Malo pala. Ia la la me sili la la e vai atu la e malosi lava le tufoga e le pei o isi vaega le tavili atu ai o lau matua fulu lau tali mafai ona tautala mai latou. A Siu, o le a tulaga sa i ai lau susuga pe o lau susuga le te faigaluega foi i le po a. Ia sa lelei lava le saunoaga ma le afioga e le leva foi na taunuu mai le fale. Talofa ia malo lava faamalo atu lau susuga le galue i le po e na foi ua taunuu mai foi ia fai sina malologa. Ia taimi nei ia o le tatou ia lea toe pau lea o le itula ia ona taunuu mai lea o le susuga ia Sive Vaigavalesi ma lana uo vao e tautuaina le tatou atunuu se fai se taimi o le afiafi. A o le itula mulimuli lea, e lea ua tala lea ua ou vili atu ai i latou uma lava ia o lo o like mai ia aumai ni o latou laufaaga ia le gata foi lea sau pese ma manao. A Siu, faafetai lava mo le taliga telefoni. A le lava atu nei taimi e talitonu le toatele o nai ou aiga ma le auo na o lo o mafuta mai nei lalolagi e momoli ai nei faafetai lava, faafetai lava le mafuta mai, malo foi le galue lau susuga. Ia, tai lava, tai lava Mr. Mago mo le avanoa. Ia, e momoli atu ia alofaaga i o aiga uma lava, le gata foi lea ua o mai e masani loa faapena ona faalogologo mai i le tatou leitio le Radio Talaave. I le gata foi lea e momoli atu alofaaga i ia Vaimoso, le gata foi lea i le Malisi nai Samoa, ia ma North i Polilua i lalo o Wellington. Ia, o nai alofaaga na lenei taimi, faafetai lava mo le avanoa, ae o le pese fia siva atu lava i le pese lea tafaoga vao le taulaga. Ia. Faamolemole lava le susuga Mister. Na, seki, e uma loa ta atu loa le pese la i faamolemole tatou pakalame. E faafetai lava Siu, alofa atu foi mo le faletua ma le nofo alo. Ia, ae e manuia tele ia malologa lenei aso. E faatofa manuia taimi, faasoifua pala. Ai, manuia lau fuafuaga toe. Ia, faasoifua. Na, tuga lea Siu Tavana, ia na, na, sa se foi na paaga le tatou alaleo, na sa kolosi atu i ai, ia aua foi ia, manatua le susuga lea Siu na e tele o faigaluega lava i le po. Ia, ana lau fai o sina malologa mai i faafofoga mai, ia faatalitali foi le susuga ia Sive Faiga Walesi, lau toeitiiti lava taunuu mai, ia ona faaauau atu lea o le tatou tiute o le tautua o le tatou e ala i luga o le tatou alaleo Samoa TV Talasi ma le Samoa Radio Talave i luga o le upega tafailagi na o le Loa Pay TV Radio News.com 24 itula 7 aso o le vaiaso ia se alu aku kolosi o pea tatou telefoni manu le toe 23 minute ona ta lea le tula e 12. Oi kai lelei ia lea ua faatalofa atu le ua taunuu ma le ua maua fesootaiga ma le tamaitai le tamaitai i lea e lua sailia sona aiga. Ia na tonu a tamaitai lea o Luisa. Fui maona iu. Ia e fiafia le faatalofa atu tamaitai lea o Luisa. Talofa Luisa, o a mai oe lenei itula o le taeao. Manaia tou tala tau na Hastings. Ia, le manuia ua faafetai. Ia, o a mai. Lea foi a manuia, a matua malosi lava, o lea foi ua atili manuia, leaga lea ua toeitiiti lava ta 12, a maea foi lea ma maea foi lea le Manaia malosi, manaia malosi mai lau siufofoga. Ia, ia, malosi le siufofoga le alii lea, ua, ua kene lea ua lava ma mea ua malosi ai. Ia, na Mr. Malosi tino. Ia, o le tulaga la i ai, o ananafi matua ou faalogo kwa ananafi Luisa. E ese le mea ia ona o auga o le flu, ia faafetai o lea ua inu le vai, matua inu le vai. Mo latou e flu, matua inu lava le vai. Inu lava le vai. Pau lava lena le mea. A, o le toaga inu le vai. Ia, a Luisa, e sao a? E, a sa o le vei ia oe. Ia, Luisa, o le a tulaga, o la faatoa manava po o la ua, la e te faigaluega? Ia, le ko manava. Talofa e, malo lava le galue. Fai sina malologa i lenei aso. Ia, na, malo lava le galue atu oe, na seki lava. A, o le a le tulaga la i ai, ia, a, la e mafuta mai le susuga ia Sive, po o le a la e fai sina malologa? Le se e mafai e le na foi i luga o si aku le lava si si tai. Esa, le pese le kumada ati mo maua so aiga, wa le ni maua ia. Mai pese so se le ka isa mo mo so aiga, le lava ko so po so maua aiga. Mo. Ia, le te whakatau oe. Ina ko sa ka ko. O o o o mo ati. E ka sa e ko aiga. Le o le ko ana ka ko. Isa ka ka ko. Le pe o le mo ka ko. Le pe ke o ka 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 ka. Tatalo mai foi la oe mo au, au tatalo atu mo oe. Ia, pe kau e lo tatalo, i ke o mai, o ia la, o ia le la, ia pe fape, o au mo oe, oe mo au. O ia. Luisa, avatu le avanoa. Avatu le avanoa mo le alofaga, ia, me sau pesi. Ia, masalo, ia, poi pau leo, ia, so pe ko lua tatou valaau, ia, o lo tatou lo pesi mo latou uma lava ina mafai ona tali mai tatou telefoni, Luisa, faamolemole lava. Ia, mo na foi alofaaga mo latou uma lava ni faatasi atu i luga o le live lenei, lenei foi taeao. Ia, mo na foi alofaaga i si ou brother o Lapa Leatioa ma Evelina i le tulaga o Tara. I faapea lava le sister o Levaia Tina ma lana aiga foi Aukilani. Ia, alofa atu, alofa tele atu lava ma oulua, faafetai lava mo le polokalame i lenei aso. Faafetai lava Luisa. Faatasi pea i aso uma, sa i ai tatou polokalame. Ia, faafetai lava Luisa. Tele atu KP. Ia, ia, ma lo uma tatou la pesi. Ma lo uma tatou la pesi. Ia. Ma lo uma tatou la pesi, le se pesi te tatou lo uma tatou la pesi le le fai ia ia so ai. Ah. Ka mai le, ka mai la le pese o Richard Tucker o le KP wa faamolemole. Ia, ne na seki la uma tatou. Ia, faafetai lava Luisa, alofa tele atu mo. Ia, faatoa fa mai le taimi, ia fa se fa Luisa, ia fa se fa. Na, tamaitai la Luisa Fuimaono Aiu, le na sa kolosi atu ai. Ia, ua foi se tatou polokalame lea o le vilivili atu. Vilivili atu, ia ma tali mai, vilivili atu ae tali mai. Ah. Fia se ko isi se toe fia valaau atu ai. E se si ai ai se si e pe ia lava isi ka mai ka e ko a le mese le apia mai a e mana a vili atu ai ia ko ko ia. Ko ko ia ko ko ia pe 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 tali mai telefoni, tali mai la telefoni faamolemole lava. O uiga na faigaluega le tamaitai lea na taumafai atu ai ia leai se mo iai la e fisi latou galuega ia a le taimi lea tulai mai toe 20 minute ona ta lea le itula e 12 matua ta 12 ia ona e faafofoga mai lea i le tautua a le susuga ia Sibe mai ngā Valesi malanga kama vao na latou mai e le vili mai vao pe piki ia ia au te iloa na e o mo sona auala e e susu mai ai ia te io tulaga nei lo pe ke uku taunuu mai vao e aga le vili mai e la la tulaga nei o masalo ia na o luga le auala te tia taunuu mai le susuga ia vao e ma pena foi ma le susuga ia Sibe mai ngā Valesi ona faaauau atu lea o le tatou polokalame. Ale taimi so laku pepe se pe ia ko ia se tasi lea so laku le vaai pe ia i lava se se toe kolosi atu ai. Boy. La tulaga lea e tolu masalo la fa faamuta foi ma le tatou avanoa le tavili atu ai ia le tali mai telefoni se vaega ia ia na le simo ia ona la foi pisi latou po foi latou latou galuega ia na pe o taimi na le sa break ai le sa kai foi latou smoko taimi na le sa like mai ai mafuta mai ai ia ai taimi nei o tatou faagata lo i ma le tatou avanoa ia e vili atu ai ona e tali mai na ia le faafetai lava faafetai latou le tamaitai o ese tatia faapena foi Queen Leo faapena foi le susuga lea ia Siu Tavana faapena foi ma Luisa Fuimaono Aiu faapena foi Star Brown Olofi Logo o latou lea le sa vili atu ma tali mai faafetai lava ia ma le vaega na vaega uma lava na lea na e pei ma nisi sa vili atu pe lea na pei le vaega uma lava na e na lea latou ta atu pese lea mo le malaa mai le susuga lea ia Siu Tavana mai na i Sydney Australia mai o le vaevaga vao se kakua kua i ai Thank you. E tele le taavale i lau fale taavale, ioe, e tele le taavale. E fia le tupasi? E zero le tupasi. E mafai ona trade in? Ioe, e mafai ona trade in. E i ai se cashback? Ioe, e i ai le cashback. E a le cash referral? I maua foi ma le cash referral. E se latou Facebook page? Ioe, e i ai foi ma le latou Facebook page. Manatua loa le Patel Motors, o le 398 Grace South Road, Niuatolu. Telefoni 276 0323, 276 0323, telefoni 021 027 5050, 021 027 5050. I&E Quality Cars Limited, I&E Quality Cars Limited, 172 Great South Road, Niuatolu. O kauka le tele o taavale te filifili mai ai i se tau talafeagai mo lau seleni. Totogi loa le I&E Quality Cars. Le telefoni o le 276 7764, 276 7764. Ia po le 021 08 21 3447, 021 08 21 3447. Pe asiasi latou Facebook page le I&E Quality Cars. Le fale taavale o le Auto Buy Car, 711 B Great South Road, Papatoetoe. Tele taavale te filifili mai ai, talafeagai mo lau paketi. Fesootai nei loa le Auto Buy Cars, telefoni o le 0927 0408, 0927 0408, ia po le 021 4999 22, 021 4999 22. Pe asiasi le latou Facebook page le Auto Buy Cars mo faapitoa vaiaso taitasi. Manatua loa le Auto Buy Cars, 711 B Great South Road, Papatoetoe. Le fale taavale True Value Vehicles, le 12 Great South Road, Takanini, tele taavale te filifili mai ai, talafeagai mo lau paketi. Fesoasoani loa le tamaitai ia Ken po o le susuga ia Ash, telefoni o le 092666 077, telefoni 092666 077, pe asiasi le latou Facebook page, True Value Vehicles mo faapitoa o vaiaso taitasi. E Parataiso Pa, maota mo faafiafiaga ma taufaoa mai vaiaso taitasi, aemaise faatasiga mafutaga po o aiga, e pei o aiga o aso soifua ma isi, aemaise special po o suega seleni mafutaga po o faalapotopotoga. Faagasolo le free entry aemaise le pau o vaitaumafa ia latou Thirsty Thursday ma le DJ masani. Faafiafiaga ma totoa mai faaiuga vaiaso o le faaili malie a le Mount Malaka Band ma le DJ mo booking. Asiasi ane i le itulau o le Facebook a le Faletusi Pa, fesootai le sui o le tatou pulega Susuga ia Minute Lotonuu, telefoni o le 021 023 7970, 021 023 7970, ia po o le 0926 01 47, 0926 0147. Mai mo foi i luga o lau Samoa TV Talasi i nisi o latou toa le atuina atu ai nisi. Manatua le Paradise Spa i na, manatua le latou First Day ma le DJ Masani pena foi le Malaka Band na ave o le aso Faraile ma le aso Toonai. E la sila tona ka pani misi sila o faasalalau i le luga o le tatou alaleo ia pe ona faafofoga mai i ai na se sa tau vai atu ai le pese na le Samoa manao ai susuga na ia Siuta mana ia vai vai vanga sipe ia foi vanga foi ia a vao i nai Samoa. Lau tulai mai atu 5 minutes atu le susuga lua ia le mafuta mai pe ia tau le Mr. Tagago pe o kama KP luga o le tatou Loa Pay TV Radio News account i le tatou alaleo le na pena foi ma le tatou Facebook Live le auina atu ia a le ua tonu mai le mese mai le susuga Sive mai o loo fai lava sina tuai laitiiti mai lava masalo pe toeitiiti lava taunuu mai ina fisinga tuai ia na le o taunuu mai le 12 ina toeitiiti lava taunuu mai ia latou uma lava na lo faatalitali mai mo Sive mai ngā ma le si mana ka mao na toeitiiti lava taunuu mai ina o le 12 ae pe o le 5 minute e tea ai le 12 na fekau ia ma tatou pese toe le o latou tatou pese ma tamaitai le o Kuini o Kuini ma le pese fai mai Kuini Kuini le pese lea pei ia le pese lea le susuga na ia Taleni Koroli e ma le pese na Beautiful Beautiful Woman ia po o Tane au lelei faafetai lava Kuini tali mo le tau telefoni faafetai foi mo le mafuta mai. Beautiful woman, beautiful woman, beautiful woman, beautiful woman, beautiful woman, beautiful woman, beautiful woman. KP, o fea le la koina mai ka atu time so. Sawe, o la ke i mo a te ma ma to le mo minute. O fea ko na fea loa. Na la la ko i no la i no se se mo to. O ka ka ni ka lo ku to pe ki mo ki mo ko si. O le ma ka i mo o se ko mo pi o ka lo. O le a no lo pi o se na la a ti ma ko mo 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 mo. Ma ka ko si mo ni. Ma ka mo ka mo ka ma o se ka le o ka lo sa mo mo ko mo pi. La awale ta le tatou full village na flu veti and tena close numera 9 Station Road i na i o tolu mo whatau o le vaiaso. Le Quick Cars e vave le latou auaunaga i le faagaoioiga o lau talosaga toe vave maua le tali o lau talosaga. Apalai nei maua lava nei lau taavale i le Quick Cars. Ova ma le 50 taavale e fai ai lau filifiliga, maua taavale lelei toe taugofie. Susū mai loa i le Quick Cars, Tuatusi 292 Great South Road, Manurewa. Faasootai mai loa matou i le numera telefoni 391 1322. Fesili mo au nei, sili fesetai i le numera 391 1322. Te mosa o vave toe faatinoina lafu ala tufa moli Samoa. Manatua le Western Union mo le faatinoina o lou manaoga. I Niu Sila e te maua le Western Union e so o se lala o le New Zealand Post ma le Kiwibank, faapena foi ma le number one currency e lafo ai lau tupe i Samoa. Silia ma le 20 latou e la i Upolu ma Savaii. Mo nisi o matalaga fesootai i le telefoni lea o le code number Samoa o le 685 28 61, 685 28 61, pe asiasi latou Facebook page. Manatua, le Western Union o le vave ia toe tele o latou lala i Samoa toe faigofie. O tātou tala fou mai Samoa auala lea o Samoa Radio Talaave, ua auina atu ona o faaaloaloga a le Fale Talimalo, Sue Accommodation i Fugalei, Samoa. Asiasi nei loa le itulau Facebook a le Sue Accommodation ina ia ono agavaa ai mo a latou special rates o lenei masina. Na misi na o tātou kapani pisinisi na lo faasalalauina i luma o le tātou alaleo. E lea ua faasolosolo pe tātou pese ia mo i latou ia e kolosi atu i ai. E le tātou news manaia lava lea. Pe afai o oe na e manatua i nei Niu Sila. Government told to wipe student loan to attract teachers. O le tulaga lea matou nei Aukilani a ia, o kau leai ni faiaoga. Ia afai o na e te fuafua na e te mafaufau le ala o mea fai nei i le soifuaga te i ai, mafaufau le faiaoga. Manatua le faiaoga le tele, tele galuega faiaoga. Lea la fai mai, education groups are putting forward a plan to help ease Auckland teachers crisis, including by wiping student loans for teachers who agree to work in the city for 3 years. O uiga afai o oe na i ai sau na tulaga lea na i ai sau loan, sau student loan. Afai la te sau e te faiaoga i Aukilani i totonu o le city mo le 3 tausaga, agree to work in the city for 3 years, o uiga o le a matua faamama ese lava le loan lena o lau student loan. O kau kai le mea lea ia a matou nei Niu Sila, aemaise lava Aukilani, o lea e tau faaletonu, tau leai ni faiaoga. Masalo o tele o i latou na ua atu e fai isi galuega ma isi galuega, o tau leai ni faiaoga. O le mea la lea e tau saili ai, afai foi na e te fuafua, o le a tulaga e te mafaufau, po o le a lau tulaga e fai nei te soifuaga te i ai, mafaufau muamua i le faiaoga. Lena e foliga mai, o le mea lea te vaavaai atu ai, o lea te vaavaai atu i le totogi o faiaoga lea fai atu pe a ma le $19 le itula, e matua le lava. O tau na sii i luga totogi o faiaoga, le faiaoga foi faatoa amata. A te vaavaai atu e $19 lona totogi i le tausaga. Na tulaga lea i sina o news, a manatua e leai ni tatou news mai Samoa, e te vaavaai atu i ai Oscar, afai o oe se fai ia Oscar, sa toe foi mai. Le e valaau atu ai ia Oscar Manuisa, tau mai toe foi mai nei Aukilani e faiaoga ai, i le mea la e faiaoga ai, e faamama ai lea o tou student loan. Na e ua matua ua atu vaega na ia Pangi, faapena foi ma Hastings. E toe foi mai e faiaoga ai, e faamama ai lea o tou student loan. Oscar, faapena foi ma Luisa, ia ma le vaega na i ai ia ma le toatele o latou. A taimi nei, tolo atu, e tā atu le pese a le tamaitai lea, o tamaitai o Star, Star, ia le laku Star ka kulaga pese pe mo le mai ai, o le pese lava lea e fiafia ai Star, o le pese lea, o le pese lea la laku ka, o le pese lava lea e fiafia ai Star, me ese fiafia pese tala pauga. ia i luga fale sosiva. Ate ai lo tingaina. Siva mali e siva ya pia siva te ona mea. Siva e la pa anga ma e mamai. Siva ia i luga fale sosiva. Ate ai lo tingaina. Siva mali e siva pia pia siva te ona mea. Siva e la pa anga ma e mamai. Ia na o pese na le sa mana mai mai tai na star fe mai e fia mai na o lava ia le pese na fe mai talofa Samoa lo ngā tunu he. Le ue minuti atu la suma lua ia na pe o na fe na te na o eleva na sauni mai i le puta foi mai le programa e sunga ia sivi vai ngā valesi ma pea foi le sunga va. Ia na si vata tale titi lava tu titi atu no mai o me foi le ino umi no titi atu. O le no sa le o pia te mana sa le o. O le na ke me oh my god what. Foi kale titi a sivi ka o lo ke pi. Si o no sai mai fe tu ia o ri o sai. Foi. Io lo ke ko sa ni pa lo pa la me ka o. Wa la pa le ipo le le o mo le ipo. Ia la te le temi te le temi on sai mai on sai titi mai a ke pi. Lo lo ke ka ku pese o te mai ta ia o. Ai seta tia le sa le sa mo mana mai ai mai fa mai mai le mole lava a te mafai le maka me la pese le ngafa mo le mole Mount Fao Volume 6.